phit ma buze khan? Ka phit lo. Van phit van phit. Thawng ngah cang. Okay, salo vun kal lai mu. Ka vun check ta lai chikhat. Alright. Siacun ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Rungtlang au thawng a dawtu le Hakha CDF a dawtu vialte tulio kan dohthlennak ah aa pumpemi le ka hin ngaihchiah chawva an si ah cawlcangmi vialte kan dohthlennak tei duhtu vialte hna tuzan Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. I Rungtlang au thawng nan theih bantukin kan dohthlennak ka hin kum thum chung kar kan hlang i Min Aung Hlaing nih uknak a rak chuh ka in nihin ni tiang hi zarhkhat ah ni hnih zan hnih kan au cu ti cun atu hi kum li chung lei ah kan vun luh lio se tu ra lai mi February cun kum li kan tling lai. Kan hram te i kan rak chim tawnmi bia kha nan philh lai lo dah ti kan ruah. Cucu zei dah si kan ti si ahcun hi ral cu kan tei awk si timi kha kan rak chim lengmang mi si. Hi ral cu kan tei hau ti zong kha kan rak chim lengmang mi si. Cucu tuzan ah zeitindah si timi kha tlawmte vun chim ta kan duhmi cu hi ral kan rak tuk kan rak thawk ka lio dohthlennak rak i thawk ka lio sandah te hna rak piah lio le rak au lio ahcun ralhrang nih a rak kan nam i kan mino tampi rak tlaih hna i thong rak thlak hna. Asinain atu kum li chung kar kan vun hlan tikah khakha ralhrang nih a rak kan namtu ralhrang kha tu cu kan nam ve lengmang cang hna i tu cu an kua chungah an sakhanpi hna an ṭayinpi hna kha kah hna i cuticun an kua chungah nam lio kan phan hna an kua chungah kan hren ve cang hna. Cu bantuk dirhmun ah atu hi kan dir lio caan a si. Cu a si caah a har bik ngai lio caan ah khin kan um. Vai ah kan mino hna nunnak a pemi zong an tlawm te lo ti kha nan hngalh dihmi nan theih dihmi si. Cu si caah khakha a har bik nak caan lio i kan um tikah tei le tei lo ding sakhan ting le ting lo ding te hna tiang vai ah hi vai biachatnak a tuah khotu ding kha atu bantuk i kan dirhmun hi si. Cucaah kan mipi vialte zong hlan nakin kan ṭhawn deuh a hau, hlan nakin kan dohthlennak hi kan fian deuh a hau i hlan nak zong in ral kan tei ko timi kha kan mipi vialte zong nih nan i cinkennak ding ah khan kan tuzan zong ah vun chim nolh ṭhan kan duhmi si. Cu chungah Min Aung Hlaing zong nan theih bantukin nai hrawng cu phun tampi in ṭhuat paoh a kawl. Tuzan zong ah ka kong kong hi tam nawn te kan i ceih lai kan i ruah hna lai. Ṭhuat paoh a kawlnak vialte chungah zeitindah election ka tuah lai ti te hna, vawlei cung i tu ah UN ah zeitindah meeting ka kai khawh lai ti aa zuamnak te hna, naite Asia i meeting an tuahmi hna zong ah an sawm i a va kai ve nak hna i Asia ram vai ram pawl nih khi ruahnak an cheuhmi te hna vialte kha nan hmuh dihmi si. Cucaah cun election tuahnak ding te hna i aa timhtuahmi vialte zong tuzan ah kan i ceih hna lai. Khakha vialte kha a tlangpin kan ruah ṭhan dih a si ahcun hihi kan vai ah Min Aung Hlaing hi ṭhuat paoh a kawl cang. Zeitindah ka chuah khawh lai, zeitindah ka luat khawh lai ti kha atu ah kawl cuahmah lio caan a si. Sunghnak tampi a tong ti zong kha atu Mandalay khuapi lei tiang zong luh si cang i cucu vialte cu nan hngalh dihmi si. Tuzan ah tlangpin mah kong zong kan i ceih kan i ruah hna lai. Mah kan i ruah hlan te ah tuzan ah a hlei in ka hin kannih zong ka hin angkinak kan i hruk hna i Thantlang i kan CS a simi kan ralbawi Chief of Staff pakhat a simi nih nunnak a kan liamtak i amah zong upatnak sang bik kan pek. Kan mino tete kan ram zalon duh ah an innchungkhar an zeizong vialte an fimcawnnak an rian vialte an kaltak i ralkap tling ngaingai hmanh an si lo nain kan miphun luatnak hnga ding ca ti an si khawh chung in an cawl i atu ah CS pakhat nih a nunnak tiang a kaltak tikah kannih Rungtlang au thawng zong nih tuzan zong ah hin upatnak sang bik kan pek timi te kha vun chimtak kan duh. Ka hin Cingla rualchan a nu le a pa an si ah cun a nupi le a fale nan si ah Cingla rualchan vialte zong kan miphun le kan ram caah nan pa bik nan fapa nan ṭa nan u nan nau hika hmun ah ram le miphun ca i a nunnak a pekmi cungah upatnak sang bik kan i pek hna ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duhmi si. Kan ralkap tampi hna nunnak tampi a liam. Cu vialte zong tuzan ah ka hin a thar in upatnak kan i pek hna. Thantlang khuachung lak ding in an hacang an i rial. Zeidah kan tong kho ti an theih ko nain Thantlang khuachung lak ding ah nihin ni ah ralhram an ot hna i cuticun an um cuahmah mi aa khawngdeng mi le nunnak pe mi an tlawm te lo. Tuzan ah upatnak sang bik kan i pek hna. Nan kan ṭhithruainak hitin kan kal lai tiah ral kan tu lai nan kan tinak ah mipi vialte nih nan hnulei in kan i zulh hna. Tha kan i campiak hna, kan i ṭanpi hna, kan si khawh chung in teinak kan hmuh tiang mipi hna nih nan hnulei zulh ding ah ready kan si ko timi te zong dirkamh ṭi ding zong ready kan si ko timi te zong tuzan ah hika hmun ah vun chim nolh ṭhat kan duhmi si. Cun tuzan ah hlei in ka hin kan team member simi vialte hmunkhat te ah tlang aunak ah kan i tel ṭi kho lengmang hna i nan cungah kan i lawm tuk tlah tuzan zong rak ṭhu khomi nan cung kan i lawm. Ka hin Remy zong kan hlasa Remy zong kan i hmu kho ṭhan hna i rak ṭhu kho cungah tampi kan i lawm. I hlei in tuzan hi Puze si Puze hi nan theihmi si. Anih hi a u zong Victor Biak Lian ram le miphun caah ka hin biatak tein a cawlcangmi si. Cun amah a unau zong kan sin e ah nunnak a rak pemi ram le miphun ca nunnak a pemi si. Kumkhua lei zong in ka hin kan u pakhat a si i khua tampi ca tampi a relmi kan Hakha khualipi ca zong ah hiti kan kal ah hin a ṭha bik lai ti i khua a ruatmi si. Anih hi policy thiammi si, policy theimi ca ṭha te relmi si. Ralhrang nih ca an chuahmi zong hi tling tein a rel zeidah an duhnak si ti bantuk tete tong te chet zong hi a chim theo tawn. Kan Hakha i policy kan sau tik zong ah Chinland Council nih policy a sau tik zong ah mah bantuk tete zong ah hin amah nih zeitindah ca umtu ning si zeidah kal ning si hi nih zeidah sawhmi si ti bantuk tete zong hi a kan suinuai pi theo tawn a kan ceih pi theo tawn i tuzan ah ka hin a kan ṭhutpi a cungah lunglawmhnak chim cawk lo zong kan nei. Tuzan ah a hlei in kan Hakha kan peng le kan tlang hi zeitluk in dah tangka kan thawh ti bantuk kong hna le zeitindah kan cawlcangh lai ti kong hna vialte zong hi tuzan ah kan ruah lai. Hakha CDF ah kan finance team amah hi finance team leader a si i peng le tlang khua bawi vialte hna naihniam tein aa chawnmi an si. Khua pa zeizat dah kan um tangka zeitin dah kan thawh ti bantuk vialte hna zong kha peng le tlang he naihniam tein rian a ṭuanmi kan upa pakhat si timi te zong ka hin tuzan ah vun chim chap kan duhmi si. Cuti si ahcun ka hin tuzan ah rak kan zohtu vialte share nan kan tuah pek peng i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun like zong nan tuah, comment tete hi ca nan rak ṭialmi chim awk rel awk a ṭhami tete zong kan i chim kan i rel hna. Ngaihchiah chawva nan pek lawng si loin hi bantuk tein nan kan bawmh peng i kan dohthlennak hi hmual a ngei. Kan dohthlennak zong hi harnak thih nunnak miphun zalon miphun luatnak kan ti ko bu zongah rianṭuan a nuam. Vai ah nanmah he hi ti bia ruah hi a nuam tuk timi te zong kha hika hmun ah vun chim chap ka duhmi si. Share nan kan tuah piak ṭhan lai zaangfah kan i nawl hna. Cun ka hin comment tete zong ah biahal ding nan lungsia herhmi tete zong hun ṭial ulaw cu tete cun bia zong kan i ruah hna lai timi te zong kha vai ah vun chim chap ka duhmi si. Cun a donghnak bantukin ka hin puze kan pek hlan ah chim kan duhmi cu kan Rungtlang au thawng cu nan theih bantukin atu tan ah a biapi bikmi dirhmun lei ah kar kan hlang cang i rung operation timi thawng kan thanh cang. Tuzan zong ah mipi hna sinah rung operation kha thawng kan thanh cang. A liam cia thlaruk sarih in kan kal cang. Naite tian zan ningani zan i kan si at nih a kan chimmi kha minung 60 leng kha Seida Sisi timi kan thawkmi chungin Feiwan rung operation kan kalmi chungah minung 60 leng kha kan fim cang hna timi te kha a chimmi si. I atu lio ralhrang dirhmun cun battalion pakhat tluk an si timi zong kha thlapa thlanga rukrung operation kan ce ngia hnu in kha kha vial kha kan fim hna tlaihmi siah thongthlakmi in siah thahmi in siah kha vialte zong kan fim hna timi kha ningani zan zong ah kan si at nih kan chimhmi si. Rung operation hi kan thawk cang timi hi tuzan ah chimh kan duhmi hna cu kan i thanh duhmi hna si. Kan thawk lai ding a si lo, kan thawk cang. Cucaah cun Hakha peng le tlang vialte tuzan ah a ra laimi caan ah kan ready piak cang u. Peng le tlang khuami vialte hna ngaihchiah chawva hika hmun ah si khawh chung tein kan Hakha khualipi caan a si cang caah ka hin kan ready piak cio u timi te zong kha hika hmun ah vun in chimh kan duhmi hna si. Kan hmuitinh bik cu kan Hakha khualipi hi tlamtling tein kan dohthlennak kan tukdohnak hi teinak um seh ti kha nan duh cio kan duh cio. Kha kha zeidah hauh ti si ahcun ngaihchiah chawva kha a biapi si ko. Tuzan ah ngaihchiah chawva nan kut hun samh piak cio ding zong kha hika hmun ah vun in nawl ṭhan kan duhmi hna si. Cuti si ahcun ka hin biaruahnak tete ah khan kan vun kal lai i nan catialmi tete zong rel awk ṭhami kan kan vun vai vai lai i kan vun rel pah lai, kan vun in hal piak pah te hna lai, kan vun i suinui pah te hna lai timi te zong kha ka hmun ah vun chim tak ka duhmi si. Farfar zong tu vung lut kho i farfar na rak lut kho na cungah tampi kan i lawm. Cuti si ahcun kan speaker sinah kan vun lan colh ko lai i vai ah tuzan hi hmun thum hrawng in amah nih serem ning in caan a vun lak lai, karlak tete hlasaknak um lai. Cun ka hin Henry nih update hei ti bantuk a vun kan ti piak pah lai. Pufung zong nih biahal awk ngaih si lai, a rak ready ve lai Henry si zong ah. Cuti te cun tuzan hi caan kan hmang ṭi hna lai. Cuti si ahcun ka hin Puze sinin a pakhatnak amah nih siaherhmi biachimnak kan ngeih lai i cu dih cun kan hlasa hna sin khan caan dangdang kha kan vun kal ṭhan te lai. Pu Ze nangmah sinah caan vun in pe usih law. Siseh tampi ka lawm. Ka aw fiang ko lo mei. Thawng. Fiang fiang. Si tuzan bantuk tlangau thawng ah kei zong caan ṭha ka hmuh ṭhan ca tampi ka lawm. A hramthawk bik ah caan ṭha kan serpiaktu kan biakmi Pathian cungah lunglawmhnak vun chim ka duh. Cun kan theih dih bantukin Pu Thawng zong nih chim cang bantukin nizan nai ah kan ruah lo pin CC kan ralbawi ngan pakhat Thantlang CDF i kan CS nih ruah lo tukin a kan liam tak tikah tu lio hi ngaihchiat he kan um lio caan taktak si. Sihmanhsehlaw a nunnak hi a lak si hrimhrim lai lo. Pathian nih hi a nunnak thawng in hin teinak lam a kan hmuhsak ko lai timi te kha vun chim ka duh. Tantakmi chungkhar vialte Pathian nih an ngaihchiatnak hnem hna sehlaw Thantlang CDF zong Pathian nih umpi ko hna seh ti kha vun chim chap ka duh. I tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah hin a hramthawk bik ah vun chim ka duhmi cu kanmah CDF Hakha Sport Team of North America kan i hruai ning le kan kal ning kong te hi tlawmpal te vun fianter hmasa bik khi hramthawk bik ah ka duh. A chan cu a fiang lomi tete kan um pah tawn caah khan biahalnak tete zong a um tawn i Hakha CDF supporter pawl le zei nan tuah a au sawsawh lawng nan au khual hna nan tlawng men salam i Hi ti bantuk tete zong kha biahalnak um pah caah khan vun i fiang deuh u selaw kan mipi nih hin zei khi dah kan rianṭuan mi si, zeitindah kan i hruai ning si ti bantuk pawl kha kan fian awk ding kha ka vun duh ngai. Minung pakhat lawng nih duh paoh in hruaimi a si lo timi zong kha vun langhter chih ka duh. A bik hrimhrim in cun kan i hruai ning ah hin OB kan um, cun EC kan um. OB hi minung 33 kan si, EC hi 80 leng kan si. Cu ahcun OB kan kal ning ah hin kum kum khat ah conference voi khat lengmang kan tuah Hakha CDF supporter pawl hi. Cu conference ahcun position a neimi minung paruk President a bawmtu, Secretary a bawmtu, Treasurer a bawmtu paruk hi conference ah mipi lungtlinnak an thim an si. A tangmi pasarih hi B1 area mi e peng in hruaitu pahnih, B3 area in Zokhua peng in hruaitu pahnih, Hakha local city in hruaitu pahnih le team pakhat in 33 zapi te kan si. Cucu OB a kal ning kha si. I cucu OB cu nawlngeitu a si lo. Rianṭuantu lawng kha si. Khuakhangtu le rianṭuantu le thil a herhmi a tlamtlin khawhnak ding lai a reltu deuh kha si. A bik in nawl a ngeimi cu EC kha si. Hi EC ah hin minung 80 leng kan si. I hi ah hin EC ah Hakha peng ah khin Mi e peng B1 area ah khua 26 um. Zokhua peng B3 area ah khua 33 um. Cun Hakha khuachung city khi sang in khin sangruk ah kan hei chiah. Khi ah khin mi e peng in khin khuakhat ah an khua hruaitu chairman le secretary an i tel dih. Khua 26 chungah khan mu. Cun B3 area Zokhua peng in khan an hruaitu khuakhat i hruaitu chairman le secretary an i tel dih. I chairman le secretary an i tel khawh lo khan cun anmah aiawh in khan i tel dih si. Cucaah cun NA team kan kal ning hi Hakha peng chung vialte khi a ken bik Hakha khua chung in a dong a ken bik tiang khua vialte khi a huap dih ti khawh si. Mah caah cun kan rianṭuan ning kan i hruai ning hi mipi nih kan zum ko u. Pumpak duhsaknak men le pumpak khuakhannak men in a kal hrimhrim lo timi kha rak kan theihpi u. Cun nawlngeihnak a sang bik biakhiahnak a neitu EC a si peng. OB nih bia kan khiak lo. EC nih bia a khiah i EC biakhiah ning te cun a kalmi kan si. EC nih khan a herhmi paoh a biapimi khuakhan lairelnak paoh cu EC a chuahpi si. EC nih approve dih hnu lawngah pehzulh lengmang kha si. I a re thei ai khinhmi cu OB kha OB deuh kha kan si. Cucu North America CDF Hakha Sport Team kan i hruai ning te kha si i cu ahcun team pali in a um mah chungah hin OB chungah hin team pali in a um i pakhat cu puahkeh kan ti i a kan hruaitu in pathawng si. Cun a pahnihnak ah puahkeh le drone kha si Puthawng le Puthawng peng nih a kan hruai. Cun a pahnihnak ah Rungtlang Au Thawng hi si atu kanmah Puthawng nih a kan hruai. Cun a pathumnak ah hriamnam lei kha si i ma cu ka pu Tawk Cem nih a kan hruai i finance lei kha keimah nih ka si ve. I hi ah hin finance kan kalpi ning kha tlawmpal te a sau tuk ma ka vun pe le lo ko lai maw mah zawn te kha. Siseh siseh vun pe ko. Finance kan kalpi ning kha tukum 2024 ah hin cun zeiti paoh si ah Hakha peng chung i khua vialte hi khuakhat ah North America a phanmi chungkhar pakhat cu 500 in i tuk si ko seh ti kha khuakhan a si. Hakhan B1 area kha anmah mi e peng hruaitu upa te kha nih khan a kan khanpi i cuka khua cun America hin cu zat thuang cun um lai timi tete kha khuakip in khan kan zul tikah khan i tuk cio kha si. Cun B3 area zong ah khati khan i tuk si. I B4 area Hakha City chung zong ah khan khatik thotho in khan i tuk si. Mah caah cun mah kha a pakhatnak bik ah khua le peng le sang in kan i tukmi kha si. I Hakha khuachung kha city chungah khan sangruk kan um i sangkhat cio in khan khuakhat bantuk khan chiah a si. I a pahnihnak ah kan kalpimi cu Khrihfabu kha si. North America ah Khrihfabu tampi sin ah kanmah Hakha Khrihfabu lawng kha si ti loin atu cu rung operation kan kalpi cang caah khan rung operation cu Chinland Council min in a kal ding si caah Hakha CDF ca lawng ti si ti loin atu cu rungtlang laknak ding ah Hakha teinak ca ding ah tin khan kalpi a si caah Khrihfabu tete zong kha kan rak in chawnh hna, kan rak in biak hna, kan rak in len hna, kan len kai cangmi hna zong an um. Cun phaisa zong a thau cangmi an um, phaisa zong tampi a kan pe cangmi an um, kan i lawm taktak. Cun pathumnak ah interest group khan kan kalpi ṭhanmi um. Khakha khuakip te ah khan interest group tete kha ser si mah kha weekend paoh ah hika kan pu Thawng le kanmah kan chairman hruainak in khan va tlawn lengmang khan si. Ima khan kan tlawn cangmi hna pawl kha interest group te kha tlawmpal ka vun chim ta lai i kan tlawn cangmi hna. Ima khan atu Missouri kan kal kho cang. Cun Utah kan kal kho cang. Utah ah khan Hakha khuahlun family zong an um, Hakha Cawbuk zong an um, Hakha Hniarlawn unau zong an um. Anmah zong nih khan ceilak tete kha an vun thawh. A mawngh tu kha cu ka vun chim ti lai lo, a caan sau lai caah. Cu pinah Denver ah kal, an kal cang, cun Midland ah kal cang, cun New York group ah kal si cang, cun zeilo ah uh, Detroit ah kal a si cang, cun Seattle ah kal a si fawn, cun Dallas ah kal a si cang, cun Georgia ah kal a si cang, cun Alabama ah kal a si cang. Hi kha pawl kha kan kal khawh cangmi tete ka si a tangmi ka hrelh sual cu ka ngaithiam lo Pu Thawng zong nih bet awk cun a vun bet te lai i mah ah khan tampi nih cun phaisa zong nan vun thawh cang cun ai kam cang i a tho rih lomi zong kan um. Mah zong kha zaangfah tein vun kan nam hnawh piak deuh u law vun kan ti piak hram deuh u law ti kha vun in sawm chih hna zong ka duh. I a bik in cun khua lei zong nih khan tampi nih nan vun thawh cang i a khua tho cangmi kha cu ka vun chim ti lem lai lo bia sau sual lai caah khan kan i lawm taktak. Tuzan zong khan a vun thomi an um. Mah zong kha update awk ṭhat cun an vun kan update te lai. Nizan zong kha a vun thomi kan um ṭhan. I kan ni ruah ning nak leng hmanh in tuten cu phone deuh dawh khin kan i ruat. Atu i thla hnih le cheu te lawng kan tang cang nain ten kan target hi kan vun phan deng ko hnga lo maw ti zong kha ruahnak kan vun nei. 1 million project kha kan suaimi si caah ral teinak ca ding ah 1 million kha a biapi bak tiah ramchung lei zong nih an kan timi a si caah kannih nih cun a si khawh chung paoh kha kan i zuam lai i hika lei ah a khua khua in thawh ding tete nan neihmi zong kha zaangfah te a tho rih lomi nan um zong ah vun kan nam hnawh piak deuh ko vun kan zuam piak deuh ko ti zong kha vun in sawm hna kan duh. Cun Khrihfabu tho cangmi zong nan um, cun rak in kai dingmi hna zong nan um, cun kan rak in chawnh liomi hna zong nan um. Kha zong kha ke rak kan cohlang u law ṭha tein kan miphun le kan ram zaluatnak ca dingah teinak ca dingah a si tiah lungsau te khan cohlan khawh zong vun kan zuam u, innka on piak zong vun kan zuam u law thazaang pek khawh zong vun kan zuam u. Cun a group tete interest group zong kha kan vun ser thluahmah i a vun ṭhahnem ngai kha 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 zong kha pehzulh khawh kan i zuam thluahmah lai i weekend paoh ah kal khawh le ton khawh kan vun in zuam hna lai. Cu zong cun thazaang vun chuah khawh vun i zuam u law ti kha Vun in sawm hna ka duh i mah khakha NA lei kan i hruai ning le tu lio i kan kal ning a tlangpi cun si seh law tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk Pu Ze ṭha tuk. Uh, vun chimmi kha nan vun fiang thiam ngai lai te ka ruah i uh, kan EC kan tungtlang, OB kan tungtlang, atu lio i zei ruang ah dah khuakip kan tlawn hna timi kha uh, si ani hi a tlangpin Pu Ze kan chim cang bantuk khan a kan tlaihmi hi ani hi finance khua peng le tlang paohpaoh sin i tangka tuk herhmi le i timtuah herhmi vialte khua bawi pawl he pehtlaihnak ngei i i tuzan ah hin update kan rak pek lai kan rak update pah cia dih cangmi zong a um. Uh, mah te zong kha tuzan ah hin kan rak in tar piak hna lai. Khuazei zat dah kan nan pe cang i khuazei zat dah a pe rih lo ti bantuk tete zong kha tuzan ah kan vun tar chih lai. Amah Pu Ze nih a tlaihmi si ca khan amah chim lio tan ah hin caan kan avai ah vun vai lai. Update te kha ka hin uh, Mr. Henry nih khan na vun kan update kho lai maw? Vai pufung pufung dah. Keimah nih ka rak update lai maw? Oh, a khua tete din ko seh. Tuchun te na tuk ah a vun ba deuh sual lai. E update tete kan vun tuah mi kan chim hlan zong ah khan ka i tuzan i kan live screen chung zong khan kan rak thlah ko i mah zong kha rak kan rel piak pah u. Cu lawng si loin um, bank a lut a chuak mi tete siseh pumpak kan tuzan nan thawh mi tete zong update kan tuah tikah kei ka min aa tel lo rih in ti zong kha thawng rak kan thanh u. A ruang cu bank system in a kalmi si caah cheukhat bank cu direct kan a lut tawn lo i uh, kan rak in thanh hna lomi a um tawn. A hnu tu ah kan rak thanh tawn tikah na rak kan zoh zan ah kan rak thanh kho lo i na kan zoh ti lo hnu a hmai zarh te hna kan vun thanh tikah khin uh, hrelh sualmi khi tampi a ummi a rak lo tikah khan kanmah lei fel lo zong kha a lo ngai. Sihmanhsehlaw hika i rian a ṭuanmi hna nih a si khawh chungin uh, perfect cu kan si kho lai lo. Natein tlam a tlin khawhnak chungin tangka lut chuak, tangka rak rawnmi uh, letkhannak tete pawl kha si khawh chungin tlamtling tein kan tuah ko ti kha uh, pakhatnak ah vun in nawl kan in duh hna. I kan auzan kan auzan na rak kan zohzan i kan au khawh lomi zong kha next day ah khan page ah khan kan rak langhter ko caah khan kanmah CDF Hakha peng page ah khan rak zoh khawh peng si ko. Uh, record te um ko ti zong kha vun chim kan vun duh. Cunin atu ah lawmhnak tete an vun chim pah lengmang lai na tein ka hin uh, a bikin Lunghnam te USA Lunghnam unau hna sinah lawmhnak bia chim kan vun duh ko. Pakhatnak bik ah i Lunghnam hi eh sorry Mangnu Lunghnam si lo Mangnu Mangnu hi uh, inntung tlawmte an si. Sihmanhsehlaw ram le miphun caah tulio ral kan doh lio ah a caan lio te si tiin an si khawh chungin an vun i khawl i USA ummi Mangnu nih um, thongli le zariat nan rak senmi kha tlamtling tein nan check zong kan hmuh cang i uh, kan ngunkeng zong nih a chungah uh, bank khong chungah a luhter cang lai ti zumhnak kan ngei. Mangnu uh, USA Mangnu khuami nan zate cungah kan i lawm ti kha pakhatnak bik ah van chim kan vun duh. Cu lawng si loin ka hin uh, sang tete in rak thawhmi zong kha kan vun tuah chih lai. A tho rih lomi sang, a tho rih lomi khua nan vun um tik zong ah khan pakhat le pakhat leiba i cawh si loin remind vun i pek le thazaang vun chuah rih ko hna usih tiah vun i theihternak tu kha si. Pakhat le pakhat, khuakhat le khuakhat mual kan i pho a si lo. Tu lio cu ho paoh kanmah le kan rian cio ah kan buai cio, kan busy cio tikah philh khawh tlawmpal te aa zalo zong a si khawh caah khan tu zan ah remind bantukin a tho ciami le tho lomi tu nih khan cun a tho lomi min kha cu kan rak ṭial lo i nan min aa tel rih lo ah khan cun kan nih sang kan nih khua kan thawh rih lo ti tu khan van kan theih piak u law thazaang tu vun kan chuah piak rih ko ti zong kha vun in nawl le vun in sawm kan vun duh hna. A rannak in kan vun thanh ko lai. Um, Akha khuachung khuasami Pirota sang nih dollar 5000. Cun a pahnihnak ah Dawrthar sang Hakha Dawrthar sang nih dollar 50,000. Cun pathumnak Hakha Cawbuk sang nih 9200 cunin Hakha peng Chuncung khua nih dollar 5000 a panganak ah Bualtak khua hrinsor USA nih a zapi te 15350 cun a paruknak Beute khua nih dollar 5500 a pasarihnak ah USA Cinkhua khuasami nih an zate dollar 10190 cun a pariatnak ah Canada team kan ti i Canada team nih dollar 800 le sorry 8470 le fangkhat. Cunin a pakuanak ah Hakha khuachung khuasami Dawrhlun sang nih dollar 10000 nan rak senmi tlamtling te kan hmuh. Cun a pahranak ah Shuttle team kan ti hna i an rak kut an rak samh cangmi dollar 13300 tlamtling tein kan hmuhmi cung kan i lawm a thomi. Cun Rimte khua nih dollar 2500 cun 12nak ah Lunghnam khua in dollar 3500 cun a pahlei thumnak ah Fiarti khua in dollar 3000 hleilinak ah USA Rimpi khua mi nih dollar 8500 cun Hakha Khuahlun sang nih dollar 35850. Cu lawng si loin a pahlei ruknak ah North America USA Tiphul Fellowship nih dollar 10800 nan rak thuahmi tlamtling tein kan rak hmuh. Cun tunai kan rak thanh cangmi kha a pahlei sarihnak si lai cu Mangnu kan unau hna nih nan rak thawhmi kan rak thanhmi kha si. I khua le in a rak thomi vialte nan cungah kan i lawm. Cun a tho te lai dingmi nan cung zongah lawmhnak chim cawk lo ti kha vun chim kan duh. Cu lawng hlah tuzan ah kanmah lawng ma kan ṭhu lai kan ti lio ah kutput he a rak kan ṭhutpimi nan rak ummi cu zong cu kan rak thanh lai. Ka hin kutput in a rak kan ṭhutpimi CDF Hakha caah siseh, rung operation caah siseh, kan dothlennak teinak ding caah siseh, a lam kip in kut nan rak samh i nan cungah kan i lawm taktak si. A pakhatnak ah tuzan October ni 14 zan zarhpi zan i kut a rak sammi pahnih nan rak um. Pakhatnak ah Hrangkap dollar 100, cun Biak Hnin le Hniang Zatial dollar 500 nan rak senmi kha tlamtling tein kan hmuh. Anmah hi Hakha Dawrthar sang i khuasami a nu le pa khua cu Khuabung an si. Atu ah DC ah khua sa liomi an si. Cucu lawmhnak bia vun chim kan vun duh ko. Tuzan sang in siseh, peng in tlang in siseh, a thotu nan zapi te le ka hin pumpak he rak thomi vialte nan cungah kan i lawm tinak ah kan zapi tein kut vun beng ta hna usih. Siseh, update um sila kan rak pe ṭhan te lai Pu Thawng nang sinah caan kan vun chan ṭhan i remmi kha hlasak sawm ding in ka vun timh cangmi si ka vun sawm le law lai hla dih tu khan Pu Thawng khan a rak i tenh law ṭhan te lai mu. Ya ti si ahcun mi donnak ah saktar ding khan keimah nih ka rak suai sam i ca ka kuat cang i zei paoh sasa aa ready cang caah remmi kha hlasak kan vun sawm lai. Remmi dih khan ka hin tuzan i kan host Pu Van Thawng nih khan a rak lut colh ṭhan te lai. Rammi nang va caan. Hla lawng hlah, bia zong. Okay, tuzan caan zongah chut khawhnak caan ṭha ka rak ngeih ṭhan caah Pathian min thangṭhat si ko seh. Kei zong kan ngai tuk hna nan zapi tein ka rak ṭhut khawh lonak hi a sau ngai cang i atu pakhatnak ah cun ram iang hlei dawh timi ka rak sa lai. Thank. Zeicah nai dawh khun Lairam. Leng le val nuam rum thlai ma Tlang kip cu in kan leng Ke thei hraw leng a hring dawi Mitthlam ah a cuang zungzal. Then kan siang lo ti zong ah kan sifah harsat ni Lairam dawte mitthli he cheukhat nih kan ṭhen ai mu. Tlang shadan in kan ngai e Philh ni na um lai lo Ram sang le hman si ram iang hlei dawt e Ke zanai dawh khun Lairam. Tlang shadan in kan ngai e Philh ni na um lai lo Ram sang leng hman si ram iang hlei dawt e Kei canai dawh khun lai ram Na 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 dawh khun lai ram. Ka lawm. Siseh kan i lawm ka hin pufung update pek mi sia Remy sia lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ka hin tuzan i rak kan zohtu vialte nih comment tete zong kha vun rel pa u law tuzan i update an rak tuahmi khua in sia Hakha peng le tlang chung i a ummi khua in kan rak tarmi sia cun khual dang tete Hak Yuatam chung state chung i kan tlawnnak tete kan rak tarmi kha nan vun hmuh cio lai i ka hin tuzan ah nan vun share cio mi tete zong kan hmuh payback nak zong kha rak share cio tuah ko to tamsap zong kha rak share cio tuah u law atu bantuk i a pe chan mi hna dohthlennak teinak a duhmi le Hakha rung operation ca ti a thawhmi hna ca zong ah khan ka hin nan pei rak beng cio ti zong kha kan vun nolh chap ka duhmi cu si. I mah chungah a baumi tampi kan um rih. Ka hin Pu Zei nih a kan chim cang kha mi a peng ah khua zat dah kan um, Zokhua peng khua zat dah kan um, Hakha khua chungah sang zat dah kan um ti kha ka hin Pu Zei nih a kan chim cang. Mah kha vialte zong kha tuzan ah kan nih tah zeitik dah kan i timtuah ve lai ti kha tuzan zong ah hin vun in theihter chap kan i duhmi hna si. Zeiruang ti si ahcun rung operation kan luh tikah rung operation kan kal tikah hi ral hi kan tei ko lai. Kan tei tikah nan khua min i tel ve hrimhrim seh ti kha kan saduhthah si. A tlawm le tam kha nanmah khuami hna ṭhithruainak le hika hmun i ca kan rak in pekmi hna hoih kha si. Sihmanhsehlaw nan khua min te hrimhrim kha kan Hakha rung operation hin i tel seh. Kan Hakha teinak ah hin nan khua min te i tel seh. Nunnak zeizong vialte a pemi hna kan mino hna an thisen chungah hin nan min i tel ve seh. Kan zapi te nih dohthlennak hi kan mino hna thisen lawng nih a ṭuan lo kan zapi tein kan ṭuan tiah ti ve nak tel ah kan mino hna nunnak a pemi inn le lo khangh mi hna vialte upatnak tel ah nan min rak i tel ve seh ti tuzan ah kan saduhthah a si. Cucaah cun Ka hen khua le tete in siah Hakha peng i khua ummi vialte na siah sang ummi vialte siah nan min aa tel rih lo sia cun ka hin si khawh chung tein vun kan hnawhnam piak ko ti kha ka hin kan finance secretary simi a kan finance team leader simi Pu Ze nih a kan cahmi si cu te zong cu ka hin vun nolh chap ṭhan ka duhmi cu si i a pahnihnak lei kan kal lai kan hla record nan rak tuahmi kha kan hmuh aa vun tim lai i kan farfar nih ṭha bik in aa vun sak lai aa vun tim lai i cu karah ka hin atu ah election te hna kan vun phan min awng hlai thuat paoh si ti kan chim lengmang mi si zeitindah kan chuah ti kan chuah khawh lai timi ral tuk in le atu kan dirhmun na thei dih cang zeitindah kha vialte khua hi a uk khawh lai min awng hlai nih uk khawhnak ding lam ti lo a ki le ken in nam thluahmah si cang a tahchun chia lo Hakha kan Chin rampi pakhat pi min awng hlai uk pen ṭhan nak ding hmanh hi a fawi ti lo mi si rampi huap chinchin cun nan theih dih mi si kha kha vialte kha ani caah zeitin dah ṭhuat paoh ka kawl lai ti cu election pakhat kha aa bochan bik mi si asilole thongtla vialte chuah dih hna seh asilole a ṭhutdan vialte kaltak seh asilole phuaisi pung vialte thleng dih seh ti bantuk kha ruah ding tampi um tu zan ah Pu Ze nih a kan hal pah zong ka duhmi cu hihi election hi nang zeitin dah na ruah dotla kan ti lai maw ṭhuat paoh a timi hi zeidah a duh saset mi si kan nih nih tah hihi election ah hin zeitluk in dah vei ah a hmaan lo a dik lo mi si ti maw zeitin dah kan ti a ṭhat bik lai timi te zong kha kan Pu Ze nih election kong he pehtlai zong in asiah nangmah na serem ning in pai hnihnak caan vun hman ṭhan ding khan hika hmun ah caan hnihnak caan vun hman ṭhan ding khan ka vun in sawm ṭhan tampi ka lawm. Siseh Pu Thawng ka lawm taktak. Mah bia hi a thuk ngai mi zong si. Atu lio ah vawlei pumpi tiang in a linsa bak mi si. Tlangcung mi dothleng mi kan si zong ah PDF vialte kan si zong ah NUG kan si zong ah hihi atu lio i a linsa bik mi si. I khi kanmah nih kan ti khawh tawk kan va theih khawh tawk le kan va purdah khawh tawk vial tu khi chim khawh kaa zuam lai i kan pelhmi zong um kho men cun a hmaan lomi zong um kho men sihmanhsehlaw a si khawh tawk in khan ka vun i zuam lai i ka thinlung chung a um ngai ve mi si a biapi tukmi a si caah tu lio kan dirhmun ah hin atu Pu Thawng nih vun chimmi kha a vun fiang ngaimi cu hi election hi Min Aung Hlaing nih nangan ye ṭhuat paoh ah hman a timh timi kha cu a fiang bakmi si. Hi hihi a hman khawh a si ahcun a tuah khawh a si ahcun Taluk nih a ti a piuh lai. India nih Taluk nih a ti piuh cu India nih a zulh a zulh a zulh ve lai. Cun Russia nih a zulh lai cun Belarus ti pawl cun Sri Lanka ti pawl nih khin an zulh khawhmi si. I cucu zeidah ka chim duh ti ahcun nizan nai ah Taluk nih Kokanh te pawl pressure a pek ning hna khan a vun fiang ngai lai. I sau khi kong kha cu vun chim ah sau tuk sual lai caah. I nizan nai ah khan September 26 ah Min Aung Hlaing nih Naypyidaw ca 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 chuahmi um a relmi zong nan um ko lai. Kha Naypyidaw in နိုင်ငံရေးပြဿနာကိုနိုင်ငံရေးနည်းနဲ့ဖြေရှင်းရန်ကမ်းလှမ်းဖိတ်ခေါ်ခြင်း a ti sawmnak a tuah. Hi tlangcung hriamtlai mi kan si zongah cun PDF pawl an si zongah cun NUG belte cu a telh hna lo. I ka hei chim duhmi cu khakha a tuahmi kha atu i kalpi cu a timh cuahmah mi, mi, mi cu si. I kannih caah a awngmin sual a si khan cun a caah khan a hram a feh chin nak ding khi a va si ko. Cucaah cun kannih kan rian kha cu kha election hi zeitindah kan kham khawh lai, zeitindah kan doh khawh lai timi kha a biapi bakmi si. I nizan nai ah kanmah Hakha CDF zong nih ca an chuah, nan rak theih dih lai. Takawng sein ko ah election kong he pehtlai in takawng sein ko ah a vakmi cu nan CDM pawl zong ralhrang ah ruah nan si lai, a herh cun kah nan si cang lai tiah ṭha tein ca an chuah. Khakha a biapi taktakmi si, action an lak lai. I a hmunhma ah voikhat an tuah khawh lo hmanh ah ai telmi kha cu duhsah duhsah tein an i dawi thluahmah ko hna lai timi kha rak i theih cio ko aho paoh. Khakha kan GS zong nih fiang te Rungtlang Au Thawng zong ah chim cangmi si kan kan president zong nih a chimmi si. Zeiruangah ti ahcun hi election hi a tuah khawh si cun ralkap kha a thahri kan va peh a cat deng cangmi a thahri kha kan va peh bantuk khi si kanmah lila nih. Mah caah khan hi a biapi taktakmi si. Kawlram election khi vun zoh ta hna hmanh usih law a tuanbia um, a um, a um tuning ah tu kan Kawlram khi in luatnak kan ngah ka in Nihin ni tiang ah ti ko usih law 1948 ah luatnak kan ngah i luatnak kan ngah in nihin ni tiang ah hin election thimnak hi voi nga tuah si. Voi nga tuah si cu cu a voi nga ning te hin ralkap nih an tuah. Ralkap nih hruaimi election si. Election commission zong hi ralkap nih anmah duhmi te khan thim hna i an tuahmi si. A voi khatnak cu 1960 ah khan si. 1960 a si i 1958 ah khan U Nu nih Kawlram kha control khawh ti lo caah Ne Win sinah uknak a pek. Ne Win cu mah lio ah kakuai UC cheuh si i Ne Win sinah uknak pek i Ne Win nih khan Ingsong a sui ah a ti kum hnih a uk 1960 tiang. I 60 ah khan thimnak a kan tuahpiak. Ne Win nih ralkap nih maw I 1948 ah khan independent kan ngah ko nain tein independent kan ngah ah khan election um lo in khan direct in appointed kha pek colh an si. I mah ah khan 1960 ah cu Ne Win nih thimnak a kan tuahpiak i mah ah khan Khasa Pala kha party pahnih ah an rak i ṭhen. Party pahnih ah an i ṭhen i Tanshin le Time tiah an i ṭhen i Tanshin kha U Nu le Takhin Ṭin nih an hruai hna i Time kha U Caw Nging le U Bah Sui nih an hruai hna. Anmah pahnih kha Pi Thawng Su level in election ah aa zuammi an si 1960 ah. Mah khan U Nu le Takhin Ṭin nih khan tei hna, Tanshin nih an tei hna. I Nu Ṭin an, an rak ti hna i mu. I Tanshin party U Nu te nih an tei ko hna nain te khan Ne Win nih 62 ah aana ting ṭhan. Amah nih amah lungtling tein election a tuahpiak komi hna kha a lung a tlin lo caah, a duh ning in thil a kal lo caah, anmah nawlngeihnak fehter an duh caah uknak a lak ṭhan 62 ah. 62 in khan a kal i 1988 ah rampi a buai ṭhan. I Sawmawng nih aana ting. Sawmawng nih aana ting i 1990 ah election kan tuahpiak hna lai a ti. Mah ahcun ṭha tein mipi sin ah fianternak a tuahmi cu 1990 election hi party sung democracy yuekauh kan tuah lai i teinak a hmumi sinah uknak kan pek lai i kannih ralkap cu ṭanhlia barak ah kan kir ṭhan lai a ti. Fiang tein mipi sinah cianya a cianya bakmi si U Saw Maung nih Buchok Ci Saw Maung nih mah lio ka kuai UC cheu kha amah thatho si. I uknak a vun lak election cu an vun tuah election commission an vun form i an vun ser i election an tuah tikah Pi Thawng Su level in party ai zuammi party ngan ai zuammi kha pahnih thotho an si. A pakhatnak cu NLD, Aung San Suu Kyi nih hruaimi NLD, U Tin U te nih hruaimi NLD mah lio cun an kha cu U Aung U Aung Shwe kha a rak si. I a pahnihnak cu NUP, Taninta Silung Nyingye Party timi kha Socialist Ne Win Party in khan Socialist in khan Taninta Silung Nyingye ai thlengmi khan si. Kha pahnih kha Pi Thawng Su level in ai zuam khomi an si i NLD nih a piat taktak in khan ke tawvawk in tengh hei ti ko si maw? A tengh ning kha fak tuk. I an i ruah ning in a si lo tikah annih nih an duhmi cu NUP kha anmah nih an sermi party si tikah NUP nih tei seh ti kha an duh. Nain NUP nih a tei lo tikah a cawng an piahmi cu upade a um lo, constitution a um lo caah constitution lo in uknak kan pek hna si cun kan ram a buai dih lai. Cucaah cun upade kan ser ta lai an ti. Uknak an pe duh lo, ana an hluai an hluai duh lo. I 2008 ah Amyota Ngila khan an auh. I upade cu an ser. Upade an ser tikah an sawmmi hna zong kha anmah nih an duhmi hna minung te khan sawm hna i anmah duh ning tein upade kha an i ser ṭhan. An i ser i 2008 ah khan a ṭian piu. Nakis atu Kawlram ah Nakis Mungtai tun lio minung a ting kan kan thi lio ah referendum a tuah i mipi lungtlinnak in hi upade hi Kawlram caah ti ti kan piu tiah an rak cenya. Cucu an kalpi i 2010 ah mah upade a yah in cun thimnak a kan tuahpi ṭhan a voi thumnak. Cu ahcun zeidah an dirh ti cun Chiangkhai Ye kha an dirh cang USDP. Chiangkhai Ye party an dir i mah ah khan NLD an lut ti lo. NLD nih an boycott an i tel duh lo. Hihi cu a tiami election a si lai lo ca kan cu kan i tel lai lo an ti. An boycott i Chiangkhai Ye party lawng ah an i tel i Chiangkhai Ye cu teinak an pek hna. I ko puai election commission zong cu anmah thatho an si cu mu. I Chiangkhai Ye nih kum nga an uk. 2015 ah I 2012 ah khan by election ah NLD khan lut a lawng mi nih ah khan Aung San Suu Kyi zong a lut i Hluttaw ah vun kai kho. I 2015 ah election cu an vun tuah ṭhan i election commission zong kha anmah thotho an si. Asinain ten ai zuammi Pi Thawng Su level in ai zuammi party kha Pi Ceng Khan Ye le NLD tho an si. NLD nih a tei tuk. Tikah kum nga vun kan uk 2020 tiang. Election a vun tuah ṭhan i NLD nih an tei thotho Ceng Khan Ye kha. Hi tikah a fiangmi cu kum hnih kum hnih ti tikah time khat kha kum khat caan ka hi chim i maw time khat kha kum nga a si. Time khat MLD nih a kan uk tikah khan kan mipi lungthin kha ai thleng ai thleng dih cang. Zalonnak a thei pa kan teh tikah khan kan khuaruah ning zong kha ai thleng dih, kan khuaruah ning zong kha a fiang dih. Kan mino zong a kan thlen dih, kan ruahnak kha tam tuk ai thleng. Kha tikah hi hnu kum nga NLD nih an kan uk ṭhan i democracy full in kan ngah rih lo nain ten a rim a nammi te a si ko nain ten hi ti ning in kan kal si cun ralkap hi Kawlram ah hin hmunhma kan nei ti lai lo ti kha an i fiang tuk. An i fian tuk tikah me matama hmuh an ti Min Aung Hlaing nih February ni 2021 February ni khat uknak a lak ko. Hi hi ah hin me matama hmuh ti ah hin 2010 election lio Chiang Kai nih an tlin lio ah khan me matama hmuh tiah chim chim cio hna usih law zeitluk in dah men rak fiang hnga. Chiang Kai nih an tlin lio ah khan maw hohmanh nih Chiang Kai cu a duhmi kan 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 um lo cu 6% lawng nih an an duh ti si cu Kawlram pi ah maw 55 million chungah khin 6% lawng nih Chiang Kai cu an duh hna ti si. Cu vialte cu Chiang Kai nih a piat in a tei an hei kan ti ko cu. I 2008 Amyota Ngila khan referendum a tuah lio ah mipi lungtlinnak ten hi upade hi a ti kan piu an ti. Ahohmanh mipi nih lungtlinnak vote a thlami an um lo. Anmah chim ning ten hei chim ve a si cun me matama hmuh kha cawng piah duh ahcun an tuahmi vialte khi piah khawh dih si matama hmuh lawng te si. Sihmanhsehlaw atu an kalpimi cu mati khat a si cang. I atu lei ah rawng lei ah ralkap lei in a kan tei ti lo. A fiang tuk, an dirhmun a fiang tuk cang. He cunglei he tanglei he a kan ṭhuat, a kan tei ti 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 lo. Cunglei vanlawng cu ral teinak a si bal lo cu mu. Ral teinak taktak cu battlefield taktak cu rawng si. Cunglei cu a bawmtu sawsawh lawng kha si. Cucaah cun tanglei in a kan tei ti lo. Zeiti hmanh in ralkap thazaang in a kan tei ti lo tikah a caah ṭhuat paoh lam a kawlmi cu a ṭha bik a neihmi cu election lawng a si. Hi election lawng a si tikah election kha direct in a caah tuah awk a ṭha ti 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 lo. Chan cu a control mi area tlawm tuk. Laitlang ah a tuah khawhnak ding ni ah a um bak lo cu. Khuachung te ah tlawmpal te ah a va tuah khawh lai i mah te lawng khi si ko. Karen ram ah Yakhai ram ah tuah khawhnak ding a um ti lo. Ani ah a bi tikah a caah a ummi cu atu i nangai ye piahtana ku nangai ye ni phin phi sin yan kan hlan phei kho chin timi kha a vun chuahpi. Aho hmanh nih an lung a tling fawn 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 lo. NUG nih nizan nai ah an timi kha nan vun theih ko lai. Dozin Ma Aung nih chimmi kha. Hihi nan lungtling lai maw an ti. An ti tikah NUG nih an timi cu a chet pathum a chet pathum hi condition an chiahmi a um. Mah condition pathum cu an lungtin lawng ah tuisung suai puai ka tonnak kan tuah lai ti si. Cucu a pakhatnak bik ah hi ralkap hi nangaye in an chuak hrimhrim lai. Kawlram nangaye chung ai ralkap hi an i tel kan i tel ti lai lo tiah biakamnak an tuah a hau ti si pakhatnak ah. A pahnihnak ah 2008 constitution kha hlonh ding, thah ding, i constitution a thar suai suai ding. I NUG nih cun a thah cang nain tein anmah ralkap nih cun atu ning tiang hi atu election tuah timmi zong hi 2008 constitution i a ya in si ṭhiamṭhiam ko cu maw? I mah khakha NUG nih a pahnihnak an timi cu hi elect 2008 constitution kha a hram in bongh ding i federal democracy federal fekmi a ai-awh taktakmi constitution a thar suai ding. Cun a pathumnak ah cu constitution chungah cun a herh a si cun atu ralhrang nih an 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 tuah sualnak an luannak vialte an sualnak vialte kha a herh ning in court martial ah tazacuai khawhnak nawl a um lai timi kha telh chih ding si. Kha pathum kha an zulh khawh lawngah NUG nih tonnak kan neih lai an ti. Khakha tlangcungmi kan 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 dirhmun zong a si dih lai ka zumh. PDF pawl an dirhmun zong a si lai ka zumh. Cun CDF kanmah CDF Laitlang CDF kan dirhmun zong a si lai ka zumh. Cun Chinland Council an dirhmun zong a si lai ka zumh. Cucaah cun an ca hin ṭhuat paoh hi a um ti lo. I hi election te kha an i kalpi mi a si ko caah hihi cu kan mipi hrimhrim nih atu ah takawng se in an kauhmi kha a chiat hmanh kha tam ngaingai an ti 60 hrawng sin ti a hlan an kauhmi kha 40 hrawng sin an ti tu cu 60 hrawng si cang an ti thun hei tam ning a herh lomi ah Khakha si caah ahohmanh kan mipi hrimhrim zong nih cun NCDM a tuah a tuah lomi tu kong sin ko a vakmi zong kha ralring tel bak lo ding hi a si khawh chungin kham le khenkham bak kha i zuam ding si ko. Kan Kawlram tuanbia zoh tik paoh ah luatnak kan lak ka in election voi nga kan tuahmi a result kha zoh tikah anmah nih Kawl ralkap nih election a kan tuah piak peng. An duh ning a kal lo paoh cu anan ting peng. Mah kha kan dirhmun si. I kannih kan ca cun hi election hi ṭhuat paoh a si bak lo. Annih ca cun a si. Sihmanhsehlaw kannih ca cun a si lo. Kan duhmi condition kan chiah ve mi NUG nih an chimmi pathum kha an lungtlin lawngah kannih nih cun i tel ding kha si ko. Mah lo ah khan cun kannih nih cun doh bak ding, kan kuat bak ding, i tel bak lo ding. Khakha kan dirhmun a si awk kha si ko timi te kha vun langhter ka duh tampi ka lawm pathawng. A tha kho tuk e, tha kho tuk kan i lawm tak si. A a kan zohtu vialte tuzan i Pu Ze vun chimmi kha nan vun fiang thiam ngai men lai ti ka ruah. Ani hi policy thiammi a si tikah policy uh, constitution umtu ning khat le khat dealing an i tuah ning vialte kha ca tha tein a relmi kha si i a biapi taktak mi si. Um, cu chung i constitution a thar tial ding si lo la a hram bak kan bok ding ti bantuk mu. An rian vialte kaltak hna seh timi ralkap kha ralkap hmunhma te um seh timi a pathumnak ah sualnak an tuahmi vialte kha kherhlai khawh ṭhannak a herh ahcun thongthlak khawh ṭhannak mah kha vialte kha vai uh, vun ruak khetmat ahcun a duhnak ding lam cum lo asinain a hlan bantukin atu ṭhangthar mino hna ram ka uk ṭhan le ram ka hruai ṭhan lai timi kha a fawi hoi ti lo e tu na vun chim mi a ka uar ngai cu a control ne me hrim um ti lo a tlawm tuk cang na timi zawn a khan mu i kha khate kha kan mipi hna nih thazaang kan i lak awk ngai se zeitluk khan in dah nihin kan dohthlennak ah hin a dih donghnak dohthlennak si ko cang seh timi lei i a vun sawh thluahmah mi zawn te kha tuzan a puze nih a vun fianh mi si upade he thil umtu ning he khate kha vei ah hi kan mipi hna zong nih nan vun fiang thiam men ngai lai ti ka ruah i i pakhat te biahalnak tampi lak chungah hin pakhat a vai ah biahalnak pakhat nih te um i David timi kha si Pu Thawng nai te na khual tawnnak le na khual tawnnak le na va hmuh tonmi thil kha kan chim tuah ti kha si um, tlawmte kan vun chim tak si ahcun nai te ka khual tawnnak cu risat tuah si tha tein atu i an thil hmanmi pawl risat kan va tuahmi si kan risat i kan hmuitinh cu ralhrang nakin kan samat deuh a hau timi si Ralhrang nih a ngeihmi nak zong in thil ṭha deuh kan serthiam a hau. Ralhrang nih a ngeihmi nak zong in vei ah khi thil tam deuh kan tuah khawh hau timi kha biapi tein uh, kan hawile hna he uh, i bawmh in atu i uh, research kan va tuahmi si a tlam zong tling uh, naite kha nan hmuh theimi kha si kan ralkap hna nih an thil tuahmi vialte vialte kha tu Thantlang i uh, uh, vei ah nan vun hmuh thai dih mi si Hakha vei nih uh, mupi nih thil a thlak mi vialte zong kha maka kha research tuahmi a biapi cu maka te kha si cucaah cun hi ralhrang nak hin kan smat deuh a hau timi te kha a biapi te zeidah an hman zeidah an tuah setset zeidah zei ruang ah dah kan mupi pawl an zuan khawh lo an ngeihmi hi zei dah si khua zei ram dah an cawk uh, ti pawl vialte kha biapi tein research kan tuah mi si timi te kha hika hmun ah vun chim tak ka duh mi si E cun a pahnihnak uh, vancung thawng si vancung thawng kha kan hnulei zan hrawng ah vun hal cia cangmi si ko i kan uh, kan pa le bochan deuhmi pawl nih hi ral hi kan tei kho men lai lo tiah an ruah ti kha a chim duhmi si kan tei kho lo ma tei kho lo zeitin nan ruah ti kha a vun hal duhmi si ko Thantlang i tukdohnak khi a chim duh bikmi si men lai ti ka ruah i uh, vai ah hi ralhrang hi cu ka a hmaan te kan chim cang a si ahcun atu Pu Ze nih a vun chim dih cangmi kha si. kan tei ngaingai cangmi ralhrang a si. Hlan ahcun a kan tei, hlan ahcun khuazakip ah kan dawi, kan tli kan le, kan mino hna thong a tlaih hna, a tlaih hna, thong a thlak hna, ti bantuk dirhmun ah hlan ahcun kan dir. Kanmah tu kha kan tli. Atu cu si ti loin zei na si kan ti si ahcun an sakhan bak kan kan va luh hnawh cang hna, kan va kahmi hna si. Atu i Thlantlang vialte an uai dihmi kan mino vialte an khi an uai dihmi khi nan hmuh dihmi si. An kah cang he ni fatin ti an hren mi nakin nan hmuhmi si. Cucaah cun hihi ral hi a Thlantlang hi kan va lak khawh le lak khawh lo kha um rih ko seh. A Hakha pi kan va lak khawh le lak khawh lo um rih ko seh. Burma rampi huap cun hi ral hi kan tei ngai cang ti kha tuzan zong hi kan i ruah duh bik mi si. Cucu Pu Ze nih a vun chimmi ah khan a fiang bik mi si. Cucaah cun kan tha maw chia lai usih. Ha Hakha kan lak khawh rih lo caan zong um kho men. Thantlang kan lak khawh rih lo caan zong um kho men. Rampi huap cun kan tei ngai cangmi ral si. A herh ahcun a ṭhutden a kaltak lo tu Pu Ze nih phunthum a vun chimmi constitution kan hrawh lai a hram kan bongh dih lai. An rian kha ralkap rian te um ko hna seh. A pathumnak ah an tuah ciami sualnak vialte an kong kan ceih ṭhan hna lai. Makha vialte kha a tlamtlin hlan lo paoh kan rian cu kan i din lai lo ti khi a sullam si. NUG zong nih a vun chim duh taktak mi. Cucaah cun makha bantuk le kar kan hlang ko timi zong kha tuzan ah vun chim ka hin vun relh tak ka duh mi si. Sakhan pakhat cu sungphung a si. Zeimaw caan ah sakhan pakhat kan sung ruan rampi huap kan sung lai lo. Timi tete kha i cinken ding si. Mino pakhat nih nunnak kan hawikom dawt tukmi Thlantlang siat pa bantuk hna zong in zeimaw caan ah ram le miphun caah tiah nunnak an kan liam tak men lai nain hi nunnak an kan liam takmi hi a dih donghnak si naisai lai lo. Kan ṭahnak, kan mitthli tlaknak kha dih donghnak si lai lo. Kan hacang kan i rial lai i hi ral hi kan tei tiang kan zapi tein kan doh ṭi hna lai timi te zong kha tuzan ah hin vun in lehchap ka duhmi hna si. I khakha vial hrawng kha vun si ko selaw vai ah hlasak kan vun ngai ta lai i vai vai ah mah di puze nih ṭha takmi vai a vun kan chim ṭhan rih lai i ka han far far sin khan hlasak kan vun ngai ta lai. Cu dih cun update lei ah kan vun lut ṭhan te lai i farfar nih ka han hla record an tuah mi kha tlamtling kho lai maw, music zei dah lawh lai ti bantuk tete zong kha nangmah na vun tim tuah khawh la kan i lawm tuk e. Avai ah record an vun i tuah mi te kha, record tuah mi belte hi tangka rak luh hi cu kan hmu rih rua lo te kan ruai. Kan tangka ngunkeng pawl zong nih khan update vun kan tuah colh te u law, vai ah ka hin ka rak rawn cang ti kha a kan ti mi kha si. Vai ah update vun kan tuah ta te u law, tu cu farfar nih khan hla vun sak, vai hla sak ding kan vun sawm ta lai. Pu Thawng ka lawm tuk. Hla ka request tu U Bawi Kung kha sorry bak si, makha ka hla kha karaoke um lo e makha hin hnu tu khan ka rak tuah tar hna lai i sak piak khawh kha kan rak zuam la ti kha vun chim tak la vun nawl tak ka duh. Tampi ka lawm. Tuzan ka timhmi Ufar kan kuat. Okay. Oh, a donghnak hrawng ah khi a vun simpit a simpit cun sak piak khawh kha kan zuam lai ti kha vun chim than ka duh. A mi thiang lennak Lairam tim hna si lai. Thiam taktak, thiam taktak ti awk um lo. Nan rak ṭialmi vialte bil sung nan ti cu nan ti mah vialte kha zapi ten hmaan dih timi te kha vun chim ta ka duh. Nan vai ah farfar he thiam tuk, aw zong ṭha, a phei hna zong kha rak follow cio teu timi te kha ka han vun chim tak ka duh mi se. Cuti si ahcun kan caan kan vun peh lai i kan caan kan peh hlan te ah tuzan hi kan team zapi tein angkinak kan i hruk hna i tuzan ah kan tlangpi kan hram ah kan chim cangmi cu Thlantlang i kan CES simi kan ralbawi pakhat nih nunnak a pek tikah ram le miphun caah tuzan ah hi Thlantlang i kan CS nunnak a pemi upatnak sang bik kan i pek timi te kha tuzan ah hika hmun zong ah Rungtlang au thawng in kan rak langhter. Kan chim ṭhanmi kan nolh lai. A cingla rualchan vialte, a nupi le fale, a u le nau, a nu le pa vialte hna zong ka han nan fapa dawt, ka hin nan va, nan pa can, ka hin nan ṭa, vai ah nan unau a nunnak a pekmi cungah hin ram le miphun ca, miphun le a ram nih zeitik hmanh ah kan philh lai lo. Ka hin upatnak sang bik kan pek ti te zong kha hika hmun ah vun nolh chap ṭhan kan duhmi si. Cuti si ahcun Henry lei tah vai ah update ding zeital um maw? Nangmah lei question hei ti bantuk hna na ngeih mi um lai maw? Update ding ka vun zoh ta le. Offer update ding. Update ciami pawl um ko he. Update dih cang a donghnak lai kei kha ka rak lut te lai pu ze kha caan vun pe rih ko la. Ka lawm kha. Siseh, siseh. Pu Thawng tuan do i Hla request tu kha Michael in a rak lut mi kha si. Eh, phone nang man na vun update awk tha ma na vun hmu kho na ma? Siseh, a dang kha cu update kan vun tuah dih mi a si i tuan do ah Hrangkap, Biaknin le Hniang Za Tial si ko lai ti ka ruah. Hniang Zi Tial ti si, Hniang Za Tial si ko lai te zumhnak kan ngei. Mah tiang kha update kan tuah i tunai i ka hin hla request tu kan unau simi na rak sanhmi dollar 50 kha Michael kha dollar 50 kha tlamtling tein kan vun hmuh i tunai farfar zong kha karlak te ah um, lakhrawk pi na vun si tikah khan ama i a computer chungah khan vun kawl awk a har ngai i cun vun caw pa nak ah a computer he a thar te bak si, brand new, zan khat lawng a hman rih. Mah cu a mui zong khi zoh u, aa dawh khun lai, aa dawh bak. Tlangval no pawl rak buai ti hlah u, aa dawh bak. Cun a hnulei background tiang in a tleu bak an tleu. Tuzan hi amah nih a kan ceuh dih kan ti lai te. Amah a iang aa surmi nih a vun kan cawimawi dih, kan zapi ten kan rak i dawh dih rua tiah zumhnak kan ngei, keimah tel in. Cucaah cun a donghnak lei atu i amah caan a phak tik tu ah khan ka hin kan fanu Remy nih a vun sersiam piak hi a tlamtling tiah kan ruah. A hnu i ka i kan host nih sawmnak a rak tuah tik tu ah khan um, zei kan ti lai, sakpiak khawh a kan zuam te lai. Amah balte a rem na ti ko si ahcun Michael tiah kan auh ko lai i a tlam a tlin khawh chinchin nak ding ahcun dollar 50 na rak rawn chap zong khan a poi hlei lo. Ziang zei ruangah ti si ahcun a tlamtling lo ding mi pakha ka hin kan fale kan farle nih an vun suaisam i a vun tlamtling mi si. Na chak khawh ahcun kan i lawm chinchin, na chap khawh lo zongah kan i lawm ṭhiamṭhiam timi te kha cu vial cu update bantuk le bianuam ah vun si selaw kha Pu Thawng nangmah caan kan vun pek ṭhan. Siseh kan i lawm Pu Fung update na vun pek mi hla request mi te zong a lut ti kha si kan i lawm tuk hla request tu nan siah i vei ah kan biaruahnak lei khan kan vun kal ṭhan lai i tunai Pu Ze nih vun kan chim mi kha election umtu ning si khat le khat an duh ning kong khan chim mi kan pawngkam hna ram nih tah zeitindah an ruah ti hi zoh chih lengmang a hau rua ti ka ruah i khi thil pakhat rian kan tuan tikah kan innpa hna nih tah zeitindah an kan hmuh cun global pi nih tah zeitindah hmuh UN nih tah zeitindah hmuh ti bantuk kha ruah chih peng a hau. Kan ral tukmi hi a hmaanmi a dik maw timi kha vawlei cung ram hna nih tah zeitluk in dah an kan ṭanpi ti bantuk kha vun ruah chih a hau i vun hal pa bantuk in ka duhmi cu naite Asia meeting pi an tuahmi zong ah Indonesia La u si rua ka ti Lau i meeting an tuahmi kong kha na vun rel pah theo ko lai ti ka ruah i makhat chung ah khan tah zeitin dah vei nih UN ti bantuk vei ah General UN General Secretary ti bantuk ma di cun US lei ti bantuk nih tah atu election hi zeitin dah an ti ti bantuk hna hrawng hrang hoi na kha na kan chim khawh ahcun kan i lawm tuk hnga i kanmah Burma ram chung cun hihi a hmaan lomi a dik lomi ṭhuat paoh amah a chuahnak ding ca election a tuahmi si ti kha kan chimmi cu si kaw cu chung cun tah kan pawngkam ram hna nih tah zeitin dah an ruah timi tel kha kan pu Ze nih vun chim awk ṭha maw timi te kha a vun kan hrawmh khoh chih law na theih ahcun timi te kha vun hal chih ka duhmi cu si cun nangmah nih a ṭha herh na timi a vun chim awk ummi zong vun kan peh chih te la tampi ka lawm. Thawng tampi ka lawm. Naite Asian meeting kha cu a detail in cun ka va thei dih lo i te. I keimah pumpak in ka hei zumh ning le ka ruah ning ahcun hi election hi a tim a tuahmi hi cu atu European Union le America nih cun an cohlang lai lo kha cu a fiangmi si. I amah belte thil umtu ning cu Taluk kha a si peng. I Taluk nih cun a cohlan lai kha fiang a fiangmi si. I Taluk nih a kalpimi cu anih kha cu amah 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 a ram interest lawng kha a, a va si ko caah mu. Hi atu i pressure atu miopa ngi nawng pawl zong pressure pekmi hna khi mak khi a si ko. Hi ni zan ah na nai te kukat hna nih ca an chuahmi hna kan cun fiang tein an langhter ko kha mu. Western pawl hi kong ah rak i tel hlah u tiah fiang tein ca an an langhter ko kha kha anmah duh thimnak cu a si lem lai lo an hnulei in khan a fialtu an um caah a si lai timi kha si i a biapi mi cu hi a tuah khawh lo ding kha a biapi bakmi si a tuah khawh khan cun a cohlangtu an um lai i a ching an suai lai duhsa te khan a ching an suai lai i dothlennak a tuahmi kha kan tha kan batter lai a ching an suai lai kha chungah khan Asian zong ah a luh a luhpi lai i zeimawzat cu ASEAN zong nih an lungtlinpi te ko lai. A chan cu Kawlram kha buai hlah seh ti kha an duh dih cio. An ram thil sining kha a hrawh dih cio caah Thai zong a ṭhi tuk, atu IDP tam tuk piahtana an tong. Taluk zong si, Taluk khi business khi hleikua hrawng um an ti, Kawlram ah investment a tuahmi khi. Khi khi hleikhat hi atu i hriamtlaimi nih an control mi area chungah an investment hleikhat hi ai tel ti si. A tangmi pakua lawng hi Kawl ralhrang kut tangah kal ti si. Cucaah cun Taluk caah biapi tukmi cu kha a investment vialte a himnak ding kha a zoh peng ko lai. An anih nih khan cun NLD chan zongah siseh cun Tan Shwe te chan zong siseh anih nih khan cun zei bantuk ti kha a nei lem lem lo. A nai a uktu ram uktu paoh he khan rem tein kal kha a duh pengmi si. Cucaah cun hihi a biapi tukmi cu a tuah khawh lo ding hrimhrim kha kan kham khawh ding kha kan biapi biapi bikmi kha si ko number one ah. A vun fiang lai ma pu Thawng a dang pe ding um ti lai ma? Siseh ma cu cu si ko nangmah nih na ngeihmi nak veimi hna cu vun peh chih ko law. He ka vun peh chih lai te tuan deuh hna kha hi ral hi kan tei hnga maw ti bantuk hna kha biahalnak vun um pah i mu ka zong kha vun leh chih ka vun duh cu hlan ah kan hlasa Rungtlang kan hlasa pawl remi he fakfak he nan thiam taktak nan hla le nan aw bak kha ai keih tuk e lung hna hna cu a caan cun maw i caan hna vun kan pek piak lengmang ko lo kan ram le kan miphun caah thazaang nan chuahmi caan nan pekmi vialte he a lak a si hrimhrim lai lo Pathian nih thluachuah an pek ko hna lai timi te kha vun langhter chih ka duh. E mifim nih an timi cu ral teinak ding ah hin a biapimi thil pathum kha a um peng an ti. Cucu a pakhatnak ah minung si. A pahnihnak ah hriamnam thazaang si. A pathumnak ah ngaihchiah chawva si. Ha pathum a um ah khan cun ral hi fawi tein tei khawh si ti si. I nihin ni ah a minung cu zoh usi law a minung cu kan nei. Ramchung lei ah PDF zeitluk in dah an tam nan theih dihmi hna an si. Tlangcung hriamtlai phu zeitluk in dah an tam kan theih dihmi hna a si. Cun kanmah Laitlang level in CDF zeitluk in dah kan um ve theih theih dihmi si. I a minung cun kan nei. Pahnihnak ah hriamnam thazaang a biapi taktak. Hihi hriamnam thazaang hi chawva ngaihchiah chawva lo khan cun a tlamtling khomi a si a si lo. Cucaah ngaihchiah chawva kha a hrampi a vun si ṭhan. I atu ah Pu Thawng zong nih vun chim kha kanmah Hakha CDF level in vun chim a si cun tampi kha research an tuahmi um Pu Thawng hruainak in hin tampi i puahkeh lei si ah mupi kan ti drone lei si zong ah he tiah research an tuah an hlathlai ral tei khawhnak ding ca zei bantuk dah ṭha lai timi khan vun hlathlai khawh. Puahkeh lei zong ah concrete a taih khomi tlakrawh vanpang a bauh khomi zeitindah kan ser lai ti bantuk khan vun hlathlai tikah a phi in vun chuah thluahmah khawh cang i kan vun kawl thluahmah cang i kha pawl a vun tlamtlinnak ah a biapi taktakmi cu ngaihchiah chawva kha si ko. I ngaihchiah chawva kan chuah khawh si ahcun ngaihchiah chawva kha a zatawk kan chuah khawh peng a si khan cun minung thazaang kan nei, hriamnam thazaang a laknak a um, a kawlnak a um, hmuh khawh a si. I a baumi cu phaisa lawng si. Cucu phaisa cu aho kut dah um ti cun kan mipi kut ah um. Hika North America ah Chinmi hi zeitluk in dah kan tam. Fiang te cun ka thei dih lo. Indianapolis lawng hmanh khin thong 30 leng kan um ti, ti si cu mu. I tuah biaknak lei in chim u si law CBC USA Khrihfabu za leng kan um. North America ah, Canada ah kan um rih, Europe ah kan um rih, Asia ah kan kan um rih. Khi vialte kan resource khi kan fun khawh a si ahcun, kan vun chuah khawh ṭhan a si ahcun, cia tei lo cun kan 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 um lai. Annih Kawl ralhrang cu a zor le an si cang, top dog an si. Kannih cu ai thok ka bantuk kan si, kan kai thluahmah. Annih cu an ṭum chuk cang. Cucaah tuzaan ah pakhat te vun langhter chap ka duhmi cu ka bia sau ko lai nain te zaangfah tein te. Atu hi biatak tein fund kan kawl lio a si caah pengtlang zong kan vun in nawlchat duhmi hna cu tampi nih nan rak chuah cang, khua vialte nih tampi nan rak chuah cang, a tho rih lomi zong thawh ai tim cuahmah mi an um, ai khawl cuahmah lio mi zong an um, a rauh hlan ah kan vun chuah lai timi zong tampi nan um i lawmh um taktak a tho ciami cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun a bik in tuzaan ah vun langhter ka duhmi cu kan biaknak lei hi si, Khrihfabu lei hi. Cu hlan ah khan CBC USA CDF support team ah khan tampi nan rak thawhmi um, a vaivuan tiah phunzaimi zong tampi kan um kho men. Sihmanhsehlaw kha kha kan lungdongh ning a si hrimhrim lo. A chan cu kha kan lungdongh ruang ah khan ral kan sung kho. I ral cu lungsau a hau, lungsau lo in cun zeitik hmanh a tei na hmuh khawh a, a, a si lo. Cucaah cun kan lungsau ko hna usih, Khrihfabu zong vun i hrim ṭhan hna usih. Kannih Laimi cu fiangte chim ko lo ahcun Khrihfabu dah lo cu kan lung ai rualnak le kan i fun khawhnak a um bak lo. A luan ciami caan ah. Cun kanmah kong ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan neihmi zong hi ramchung ah siseh ramleng ah siseh nihin ni tiang ahcun kan biaknak te lawng a si rih. Cu kan biaknak cu zeitindah kan kalpi awk a si timi kha a biapi taktak. Zeitindah kan miphun caah kan miphun zalonnak ca dingah kan miphun in luatnak kan hmuhnak ca dingah hi kan biaknak te hi kanmah nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl kan neihmi pakhat te kan biaknak hi zeitindah kan hman lai kan kalpi lai ti kha a biapi tak mi si. Cucaah cun vun in sawm hna ka duhmi cu kan miphun nih kan tuanbia vun zoh ta hna usih law Mirang kut tang in Mirang kut tang ah 1886 kan tla. I 1948 ah uknak luatnak kan lak Kawl he hmun khat ah. Asinain tein kanmah kong ah kanmah tein khuakhan lairel khawhnak nawl kan nei bal lo. Nihin ni tiang centralization tang kan kal peng. I mifim nih an timi cu miphun pakhat him te le fek te le luat te dir khawhnak ding ah hin thil pathum a biapi taktak mi um an ti. Cu thil pathum cu hmunkhat te a kal ṭi lawng ah hin miphun pakhat hi le ram pakhat hi fek tein a dir ti si. Cucu a pakhatnak bik ah zeidah si tiah cun political institution an timi kha si. Cucu a pahnihnak ah cun social institution an timi kha si. Cun a pathumnak cun religious institution an ti. Hi pathum hi hmunkhat te ah a kal lawng ah hin miphun pakhat a him ti si, fek tein a dir kho ti si. Cu kan nih hi Pathian nih miphun pakhat ah a kan ser, ram pakhat a kan pek ve. Atu kan Chinland te khi. Vawlei cungah hmun dang ka dang ah Laimi nih Chinmi nih ram kan neihmi a um ti ti lo. Tu America ah kan um kho kan ti inn lo ṭha ṭha kan cawk kan ti nain tein kan ram a si lo cu. Ram kan ngeihmi te cu kan Chinland te lawng khi si. Cucu zeitindah kan zohkhenh awk a si? Cucu kan ram ahcun tah kanmah nih nawlngeihnak kan nei maw? Political ah zoh hna usih. Political institution timi ahcun pathum a um a tangah. Pakhatnak ah executive timi cozah a um. A pahnihnak ah legislative timi hluttaw a um. A pathumnak ah judiciary timi tayasini kha pathum kha ai fonh a political institution ti si. I executive cozah cu ta zoh hna usih. Cozah cun ta kanmah nih kanmah tein khuakhan lairel khawhnak nawl kan kan rak nei maw? Socialist chan ah kan nei lo, Data party chan ah kan nei lo, Khawngsi chan ah kan nei hlei hlei lo. Ralkap kuttang ah kan nei chinchin lo. NLD an kai. Zeimawzat zalonnak um democracy a rim kan tep kan ti nain tein kanmah kong ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan nei lo hlei in. Chin nih vuanci cheu kanmah te nih kan kan rak i thim kho lo cu mu. Central nih appointed a si cu. A pahnihnak ah legislative hluttaw ah upade piuh hluttaw Laitlang ah hluttaw chairman kan nei. Cu zong cu central nih appointed an tuahmi si. Kanmah kong ah kanmah tein upade kan i ser kho lo. A pathumnak ye judiciary zong ah cu thotho si. Kanmah kong ah kanmah tein nih bia kan i ceih kho lai lo. Central tang ah kan kal peng. Cucu kanmah te nih kanmah kong ah khuakhan lairel khawhnak nawl kan neih khawhnak hnga ding caah tiah atu Chinland Council zong cu a vun dir i Chinland Council hruainak tangin cozah zong an vun ser. Hluttaw zong an vun ser. Cun judiciary zong an vun ser. Khakha kanmah kong ah kanmah te nih lairel khawhnak nawl kan neih khawhnak hnga ding ah tlangpi an vun kan tukpi i kan kal cuahmah mi cu si. A pahnihnak vun zoh ta hna usih social institution timi ah social institution cu kan nunphung kan ca kan holh kha si. Cucu kan nih nih practice kan tuah kho maw? Kan ram ah sianginn ah kan ca kan cawng kho kho lo. Kan duh paoh in kan ca kan cawng kho lo, kan holh kan cawng kho kho lo. Cucaah cun atu CACC te hna a umnak hi mah ruang ah khan a bik a si ko. Bia ti cun cozah nih a kan tuahpiak lo caah kanmah te nih biaknak lei in kan kalpi. Cucu kan kalpi khawhmi zong cu biaknak ahcun kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan rak neih caah a si. A pathumnak ah tu religious institution timi cu kan biaknak hi si. Social le political ah kanmah te nih khuakhan lairel khawhnak nawl kan nei ti lo ka ti cang kha. A pathumnak religious tu cun kan neih. Fiang tein. Kan biaknak kong ah a sang bikmi Khrihfabu i hruainak constitution kanmah te nih kan i ser khawh. Kanmah te nih kan duhmi hruaitu, chairman, Khrihfa upa, nubu upa, mino upa kan thim khawh dih hna. Church pastor kan duhmi te kan lak khawh. An lak kha kanmah nih kan duh ning tein kan ceihpiak khawh hna. Budget vialte kanmah te nih kan suai khawh dih. Kan duhnak hmunhma ah mission kan ṭuan khawh. Kan duh ning tein Bible he ai keih ning tein kan duh ning tein kan biaknak cu kan kalpi khawh. Miphun pakhat, ram pakhat a nei vemi kan si nain tein cu ram pakhat le miphun pakhat nih a neih awk hnga ding a simi political ah kan nei kho lo, social ah kan nei kho lo, kan biaknak te lawng hi kan neih khawhmi si. Cucu kan biaknak cu zeitindah kan kalpi awk si timi kha nihin ni ah kan hruaitu te, biaknak lei kan pastor te an si zongah, Khrihfa upa kan hruaitu te an si zongah vun kan tuakpi deuh u, vun kan ruahpi deuh u ti kha sawm kan duh ngaingai mi hna si. A chan cu nihin dothlennak kan kal lio caan ah hin kan chawva ai fun biknak, kan thazaang ai fun biknak cu kan biaknak si. Khrihfabu si. Hi Khrihfabu nih nan kan dirpi lo a si cun, nan kan bawmh lo a si ahcun kan miphun zalonnak kan hmuh khawhnak ding hin a lam a tlawm te. Khrihfabu kha kan i bochan bikmi hna nan si tikah atu ah Khrihfabu ah he tiah CNA an si zongah kanmah CDF kan si zongah kan i luhhnawh hna, kan i chawnhbiak hna. Hihi rak kan ruahpiak hrimhrim u. A cheu nih cun cheuhra cheukhat cu raltuknak ah hman ding si lo tiah an ti men lai. Kei cu Bible caw a cawngmi ka si lo nain te Biakam Hlun Israel tuanbia vialte kha raltuknak lawngte si ko. Ka hei chim duhmi cu kanmah kong ah kanmah te nih nawlngeihnak le khuakhan lairel khawhnak nawl kan neihmi kha atu lio kan dirhmun ah kan biaknak te lawng hi a si caah hi kan biaknak hmang in hin kan miphun zalonnak, kan miphun luatnak hi zeitindah kan kalpi lai timi ah khan a biapi bikmi cu kan chawva bak a si. Biaknak lei zong nih ah kannih cu eh ti kha si loin tutan hi cu i tel ṭhan ko hna usih, vun chuah deuh ko hna usih. Thonghra kan i hal na cun thongkul tel zong kha vun kan chap u. Thong 30 kan i halmi hna zong kha thong 40 tel vun kan chap u. Zungzal a si lai lo. Hi bantuk caan ṭha hi kan chan chungah kan tong ti, ti lai lo. Atu hi a donghnak bik zong si, cu a herh lio caan zong si. A herh lio ah fangkhat nakin a herh lo lio i a ting nakin a herh lio fangkhat kha a biapi deuh. Cucu nihin ah kan herh lio tuk si tikah kan biaknak te hi kan i herh tuk hna, kan pastor te nan ruahnak kan i herh tuk hna, nan chawva kan i herh tuk hna, Khrihfa upa te thazaang nan kan pekmi kan i lawm tuk, hi nak in vun kan pe deuh ko. Kannih cu kan biaknak te lawnglawng ha kan i fun biknak le kan ṭhawnnak bik kan thazaang a si caah kan biaknak le kan hruaitu te nih mah kha fak pin vun kan tuak piak law vun kan ruah piak hrimhrim u, thazaang vun kan pe u, nan kut vun sam deuh u ti kha vun in sawm hna ka duhmi si. Atu zong Hakha CDF zong Khrihfabu kip ah kan vun lut cuahmah, tampi nih nan vun chuah cang. Tu a chuah lai dingmi zong tampi nan um, a ceih liomi zong nan um. Mah tikah nan ceih tik zongah khua fak dan vun kan ruah piak hram ko u ti kha vun chim ka duhmi si. Hakha ca lawng si lo, kan miphunpi, kan rampi zalonnak ca ding, teinak ca ding a si timi te kha kan lungthin ah chiah cio dih u si timi kha vun in sawm hna ka duhmi si. Tampi ka lawm. Siseh, tha tuk, tha tuk Pu Ze, vai ah kan i lawm. A vun chimmi kha tlangpi nan vun fiang dih ko i vai ah hla fung khat te kan vun ngai ta lai. Cu di cun Mr. Henry nih na vun halmi, Salai Sang na vun halmi kha lehnak a vun tuah te lai i vai ah Remy hlasak kan vun sawm ta lai. Cu di cun farfar le hla nan request mi te kha mah hin a vun in sak piak hna lai. Lungsau te vun kan hngak u law. Cucu Remy nang ma caan si selaw. Ka lawm tuk. Tuzaan caan ah hi bantuk in tu kan ṭhutnak ka ruang hi te kan ralbawi Thantlang ralbawi upatnak peknak ca a si. Tlawmpal te zong kha bia chim kha ka rak duh ve. Zeihmanh a nunnak khuaram ca nunnak peknak cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei. A chungkhar hna siseh unau hna nan cung zongah ti lawmhnak tampi kan ngei timi kha vun chim ka duh. I atu i ralkap pawl vialte hna zong khi te zei thaizing zei kan zei kan zei kan can lai ti thei lomi lawng te nan si ko bu in khin zei ka ti le ram le ram le miphun nan dawt tuk caah khin kanmah US lei a ummi ca zong siseh Kawlram lei ummi ca tiang kan zapi ca tiang IO in nan nunnak nan pek nan caan nan pek nan sining nan zeizong vialte nan peknak cungah hin lawmhnak chim cawk lo keimah pumpak an ka ngei timi kha vun chim ta ka hei duh. Tu ka sak dingmi cu khua a dei te lai timi kha si. Dawt kan ngai na rei kiang i um le na an nem ka hlam ruang mang tung Mi thep kar hman tlau lai ka siang lo ka dawt bik val cha Dawt cim lo ka bi zun hlei cun hniang kan ram le miphun ca ruatin ramtang le thingtoi ah ka dawt bik a dam tawn hnga maw tin lungsian a herh tuk e. Thlaza kan campiak nungdam sehlaw e tawn chan nih um setin zingnu kan nawl tawn ka dawt na lungchul hlah mu khua a dei te ko lai ni ni khat cun dawtnak sung bik he kan dawn lai mu dawt ka uang thar tuk pasal ṭha ho iang lo va khua dei te lai. Chung si a vang nilin khua a ruah hnai lakah ka dawt bikmi te kha rawlṭam ti hal in um sual hnga maw na thiam har e. Dawt cim lo ka bi zun hlei ṭen hniang kan ram le miphun ca ruat in ramtang le thingtoi ah ka dawt bik a dam tawn hnga maw tin lungsian herh tuk e. Thlaza kan campiak nungdam sehlaw e tawn chan nih um setin zingnu kan nawl tawn ka dawt na lungchul hlah mu khua a dei te ko lai ni ni khat cu dawtnak sung bik he kan dawn lai mu dawt ka uang thar tuk. pasal ṭha ho iang lo va. Kei thinlung chungin. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Uh, uh, Remy nih mah hla te vun sak in a ka theihter ngaimi te vun i chim tak hna ka duh. Thantlang i si ati atu kan thih tak mi pa hi Thantlang ah kan i tong voikhat ah kan i tong i kan i thei tuk bal lo amah hi pum cun uh, vei ah ti aa thei hngal tuk mi cu kan si lo nain uh, kut cu kan i tlai pah tawn 2023 ah khan kan i chawn bal lo. E, uh, nai kan i ton cu khi upat mi upat a thiam tak ka khuaruahhar a a thei lo pu thawng na rak phan i nangmah kan hngak nangmah vun chawnh tak lo cu tiah ti i kut a vun ka tlaih i aya mah cu amak ko e cu pa cu ka ti uh, khi zei kan te lai zeitluk khan dah a open khawh mu aa thei bal lomi aa hngal bal lomi si i ma kha kha si i caan zei ma karlak ah zan khat zong khua kan hei sa ṭi pu thawng hi ṭha tein rak zoh u law ti bantuk tete ralkap hna zong hei chimh hna ti bantuk khi si caan zei ma rauh hlan ah atu bantuk thawng vun theih kha si vai ah keimah zong a thawng ka vun theih ka cu vai zan ah khan caan rak ka kuat i zing hi ka mitthli ulh dih ka thawh thawh ka te si ka mitthlam khin an ha a ka chawnh mi zan hrawnghrang ka khua kan sak ṭinak vialte kan hnathlam ah ca khi tu tiang te khan a aw an te khi a ka chawnh mi a aw an a aw a nem ning le mi upat a thiam ning a aw an khi tu tiang hi kan hnathlam hin a caam rih tu ah ka hin Remmi nih a vun sak ah hin ka vun theih khun ngai i vai ah a hlei in tuzan zong ah ka hin upatnak sang bik keimah pumpak hrim zong in ka pek ti te zong kha tuzan ah vun nolh ṭhan ka duh. Pakhat te vun in cah chap ka duhmi hna cu ka hin vai ka feeling pakhat te vun chim tak ka duhmi cu ka kaan hi a chim thiam tuk lo natein hitihin ka thinlung chung ummi cu anih cu a duhnak in dohthlennak kan mipi zalonnak ding ca ti a duhnak kha a thlarau in aa thawkmi si a thinlung in aa thawkmi si khakha a pum kha rian a fial i a pum nih khan khakha ral chungah khan a kalpiakmi si A taktak ahcun dohthlennak, zalonnak, ka za a long lo, ka miphun an za long lo, ka miphun an luat lo ti a feeling nak cu a thinlung put le a thlarau si. Nizan hrawng i ka thinlung i bia chuakmi cu zeimantuk hriam le nam hmanh nih an i taih ti lomi na thlarau in na kan telpi lai ti hi ka thinlung mah bia cu chuakmi si. Cucu an thinlung put cu a thlarau cu zeibantuk hriam le nam zeibantuk kuan hmanh nih a taih ti lai lo. Asinain cucu a nunnak a pekmi cu a thlarau cu kan ralkap hna kan miphun nih kan i kalpi lai thazaang nak kan i hman lai i ral teinak ah hriamnam ṭhabik ah thazaang petu ṭhabik ah a si lai ti hi nizan hrawng keimah ruat ding ka ruat i cucu ka thinlung ah ka ruahmi te tuzan ah vun in share tak hna ka duh. Remi na cungah tampi ka hin lunglawmhnak kan nei. Cuti si ahcun ka hin vai kha Mr. Henry Salai Sang vun halmi te kha ka hin Pu Siang kong hna zong kha a vun chim pah i vai Pu Siang kong kha dang si i Pu Siang kung kong hna ti kha nan vun chim i Pu Siang hi vai nan chim pah theo tawn i ka chim pah lengmang mi si ani cu zuamnak thinlung a nei mi si mi va zuam cawh kha si loin mu Hakha dawt tuknak le kan Hakha khualipi pi a herh ahcun Hakha CDF lawng zong kan tuk khawh ko timi thinlung put hruaitu ṭha ngeih hi a biapi tuk. Bawmtu tampi lakah mu bawmtu tampi an ra ko lai zei zong va si ko seh kha cu amah Mr. Henry nih amah feeling te a chim te lai. Kan chairman bantuk thinlung put nan ngeih lo ahcun ral kan tei lai lo ti zong hi tuzan zong ah vun in lehchap ka duh hna. Khakha mi va zuam cawhnak ah phundang in an ruah sual ahcun a si hrimhrim fawn lo ralhrang teinak ding tu ah a si timi te kha tuzan zong ah hin vun in chipchap kan duh hna. Minung kan si keimah zong ka santlaih lonak tampi um kho kan pu siang zong santlaih lonak tampi um kho nain kan duhnak cu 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 si timi zong kha tuzan ah hin kha bantuk pasal tha si kha vai vun i tim cio hrim mu timi zong kha vun ca chap kan duh na Mr. Henry nangmah caan vun in pe ning law. Siseh nan biahalnak ka rak rel ve tampi ka lawm. Ka vun leh colh ko lai. Hakha tuk tikah timi ah khan na mitthlam khin vun cuanter law Hakha timi khi aho si tiah dah nan ruah hna timi kha ka vun hal chin hna lai. Hakha vun ti ah khin Hakha kokek bak khuahlun le khuathar khin nan ruah lengmang hna rua ka ti. Hakha timi cu Chin Pyine, Ṭipine, Lungta si, kan myuro si. Cun Hakha chung i khuasami hna zong khi Wanṭhan si pek, Lothlo an si pek, Meihol rong si pek, aho aho kan si pek, a hme bik, a ngan bik tiang, a fim bik in a hrut bik tiang. rang niam bik rang sang bik tiang Hakha timi khi ka zakip in rak pemmi kan si. Tedim zong ni tel, Falam zong ni tel, Mindat zong ni tel, Matupi zong ni tel, Zotung Zophei kan tling dih Hakha. Mah vialte ta si. Cucaah cun Hakha tuk tikah timi khi a ra lomi an um lo an ra dih lai. Kawl ralhrang a huatu paohpaoh an ra dih lai Hakha. A hlei in Thantlang cun ra dih lai. CNA an ra dih lai. Hakha CDF sawm hau lawng kei zong ka tel ve le ka tel ve le te an ra dih te lai. Zei ruangah kanmah ta lawng si lo cu anmah ta zong si ve cu Tedim pa ta zong si ve Falam pa ta zong si ve Matupi pa ta zong si ve. Nepiro khi Kawlram pumpaluk i kan myo a si ralkap nih ha an tongh an congh bantuk khin Hakha kan doh cang lai tiah cun Chinpi nih Kawl ralhrang a huammi vialte Min Aung Hlaing le a huammi vialte an rak chuak dih lai. Atu i mipi hriamtlai lomi hna zong nih Myuh Tingpuai Myuh Tingpuai puai a chuah tikah cun puai tuah bantuk khi si te lai ee. Atu i hriamtlai ralhrang ṭih hna ruang dai te ummi hna zong khi an ki an chuah te lai. An ho an chuah te lai. An ṭial an chuah te lai. Kan zapi te kan tuk lai. Ah, Hakha rungtlang hi cheu cheu mi tham cu zan hi hmanh tlun an tlin ṭung lo. Namah lawng um har pheng ah va tu ko hna an kan ti zong ah khan Daniel te kha zoh hna zeite siangpahrang pa nih mah milem hin an biak lo cun chiandeih chiandeih khor chung an thlak hna lai ti lio khan A hawi kha mei khor chung kan in thlak hna lai an ti hna lio khan zei an ti? Kan biakmi kan Pathian nih hin a kan bawmh zongah bawmh lo zongah a kan khamh zongah khamh lo zongah mah milem hi kan bia kho lo. Cucaah cun nan duh lai rak kan thlau timi kha si. Cucaah cun bawmh zongah bawmh lo zong kanmah lawng tuk ding song kan tuk ṭhiamṭhiam lai. Zeiruangah Hit cheucheu in a lin rak unmi hna nih an chim dih cu. Minung zeizah dah an let let zeizah dah an ngeih kan theih dih. Pakhat. A pahnihnak drone kan thlahmi kha zoh law minute 2 chung lehla kho dih rung tlang khi. Khi nipi chak in kan zuan tar re khin loklung chak in cawbuk chak in khin TV tlang tiang minute 2 chungah tu pian kha rau. Mah chung khan zei inn dan um zei lo dam a lang dih cu. Chan aa thleng tuk cang hlan lio chan bantuk si ti lo. Kha Kalaymyo in Kawl ralhrang rak kaitermi kha zoh hna u law zei ruangah dah truck khat dihlak an rak kai ti cun Laimi hin hrut peng ko rua tian ruah cu mifim nam rih rua lo tian ruah cu kan va kai le kan tom in kan le Hakha cu kan uk hna le ve hniang hrawmnak bantuk khin khi kan i nuam lai tiah an i ruah sual. Sihmanhsehlaw kha lakah drone in an ṭhuat ciammam hna chuncung hrawnghrang ah an motor zong hrawhpiak dih hna anmah zong kha a male male an ti kan thih lai la kan nun lai ti hmanh an i thei lo an tlik an zamnak an i that dih hnik. Mah nak khan kan letnet ṭha chinchin cang tu ah mu kan bom siseh kan meithal seh a ṭha chinchin cang. Sitran kha sang chin cang. Cucaah cun Hakha dohnak kong ah hin kan ralkap khin i fonh dih cun a thong leng bak an si. Fawi tuk in kan tuk lai, an ra dih fawn lai timi kha a tawinak in leh vun in duh hna. Eh, sila kan chim chap te lai bia sau tuk chim zong cu a caan nih a kan deih lo sual ah te. Cun hi ral kan tuknak kong ah hin kan lung ha rual chin lengmang, minung he kan lungfim chin lengmang. Eh, Bawi Jesuh nih a thih hnu ah hote nih dah biaknak an rak dar tiah cun a zultu Paul te pawl, Peter te pawl nih Khrihfa biaknak tete khan rak derh hna. An rak derh hna tikah Khrihfabu ngan pipi kha um ahcun um lo. Khrihfabu pasarih a hme tete chim tlak lo tete khan um. Atu hoi na cun a tlau zong patlau dih zong theih lo mu. Makha si, sihmanhsehlaw Khrihfabu kha pakhat hnu pakhat an tuah a phundang chim ahcun organize an tuah hna. Khrihfabu a cang chommi tete kha Jesuh Khrih a dawmi tete kha a Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Pathian le ka Bawipa amah lawng Pathian si timi kha organize an tuah hna vawlei cungah billion in kan um cang tuah. Mah ve bantukin Kawl cozah ṭhalo, ralkap ṭhalo doh a duhmi hna, a lungtliangmi hna kha le miphun a dawmi hna kha khuakhat hnu khuakhat zei ruang dah caan pek in kan tlawn, video kan piah hna, kan in ton hna, kan i ton hna. Kan i ton hna tikah atu tiang kan tlawnnak chungah hin vei dohdalnak pakhat hmanh um rih lo. Zei ruangah kan thi kan san a thei cia lawng te kan si hna. Kan thinlung a thei cia lawng te kan si hna. Vei theology kalṭam in kan chim a si ahcun kan thlarau zong kha a thei cia dih kan si hna. kan i pehtlaih ning kan i ton ning kha ṭha tuk hna. Kha kei zong ka ṭang ve lai timi lawng te si ko cu. Kei zong ka chuah ve lai timi lawng te khan si. Eh ka uar lo takmi pakhat cu zei si ti ahcun bahal thiam tuk ko nan tangka chuah hmang lomi a bahal ṭha tuk ko nan tangka chuah lomi hmang lomi makha poimi si. Khrihfa chung zong him khan um cu. Crusade tuahnak cawnpiaknak tuahnak hin bahal tam taktak mi bahal thiam taktak mi Bible hal thiam taktak ṭung na tein Jesuh Khrih fuh tu lo mun um ve cu piangthar kho lomi mu. 2019 ah pai ah Kohima kan kal kan kiar pa mission kan thlah mi hna kha zeidan lo hnga te ko hoi la pahnih an kal. E mission kan zohnak ah khan a kan timi cu biakinn saknak kan herh in kan bawm kho hnga maw an ti. Ah kan bawmh khawh hna le bawmh khawh hna lo timi cu thla rak cam law Pathian nih a ram na ti cun mi thinlung chungah rian ṭuan lai e tangka cung ran kuat hna le biakinn cu nan sak lai cu ka ti hna. Kan kir ko kan kir ko e biakinn ka chimh hna ma kha question ṭha ṭha ka halmi hna kha mah na hai mi zei dan si ram mui si ma zei miphun dan si Nepal man si Kala man si zei dan si tiah question ṭha ṭha ka halmi mifim pawl kha Piasantari hmanh an thawh lo tu tiang cazin ka ngeih rih mu. Pangkhat hmanh thawh lo ma hna pawl kha. Sihmanhsehlaw question zong a ka hal lomi hna pawl nih khan zanga thawh na zasarih an thawh na pakhat duan cu Laimi zong selo cu Japan mak dok su kha mah hna pawl nih khan an thawh hna i biakinn khan sak atu an lim cang mah biakinn kha. Biakinn pakhat kan sak ṭhan i a min chim ahcun vei cu ah a lo lai amah zong nih khan min chim duh lo caah mu. Kha amah kha question zong tampi a hngal lo. Biakinn pakhat ca kha check pakhat ṭial le sakpiak hna tuan lim cang pumhnak an hman cang. Cucun question ṭha ṭha hal thiam ṭung i thawh lonak sa khan cun dai te um i a thawhmi hna kha mipi nih an bochan deuh hna. Kan ram le kan miphun nih an bochan deuh hna. Cucaah cun Mirang nih action is louder than word. What is just the mind? Action is the heart an ti cu. Ruahnak va chim sawsawh, biathlum thlum va chim sawh eh. Hawi dang nih thong chuah lio ah sawm nga zakhat tina va thawh kha ṭha ve ko na tin ti. A thong thong chuah mi nih khan an dawt deuh tinak si cu. An ngaih ruang an thawh mi si lo ma kha. Cucaah cun question ṭha ṭha hal thiam ngai i thawh lonak sa khan cun hal thiam theng lo ṭung i lungchung ngan aw kan ram le kan miphun nih kanmah nih kan dawt hna lo ahcun ho nih dah dawt hna lai? Kanmah nih kan ṭanpi hna lo cun ho nih dah ṭanpi hna lai ti lungput te na ngei na thawhmi kha kanmah zong an i lawm deuh, mipi zong an i lawm deuh, ral teinak nak ca zong ah a ṭhahnem deuh hrimhrim lai timi kha hi ka hin chim ka duh. Kan hnulei ah khan kan har ngai hna. Nan theih dih mu. EC a hlei in EC nih an theih dih hna. Ramchung ramleng kan i thei dih hna laimi cu kan phuih si hmet te ko ca. E mah lak khi biasi phaimi cun vei nek ngeih biachim hmangmi tete hi mipi midang pi na si lo cu. Kanmah Hakha khuasa bak khat pahnih nih khin nanmah si Hakha si dip te hna si dim ko he nan ning zak cang la he mei nan si cang he forhfialnak si lo thazaang chiatnak chim mi hruh timi cu makhat ko si ko cu. Hruh timi hi catang san le niam zong khi si lem lo. Nu hrinnak a lungput te bak ah khin rak i hnat mi si. Cucu harnak in caan lawng theih si. Kan ṭhawn lio, kan sinpit lio, kan thil kan ti khawh lo cun lang lo makha. Thil kan ti khawh lo lio san kan tlaih lio lio bak ah kan ṭial te kha chuak dih cu makha. Hmailei zong ah kha bantuk minung ka si ralrin bak ding si mu mipi kan rianṭuannak ah hin. Cun pakhat te tahchunhnak chim ka duh mi. A donghnak lei va si ko cang e. Voikhat kha khua pakhat ah tisa Tareisan saram phuntling kha Africa an khawmh hna, Asia an khawmh hna, US an khawmh hna, Canada, Australia an khawmh hna. Kha saram zoh duhmi nihin cu saram zoh si lai e. Zoh man zakhat an ti na hohmanh in zoh huam lo ma kha. Zoh an duh ma cun zoh duh tuk. Zei ruang nan zoh lo cun zakhat khan siang lo cu. Kha cuti si ahcun zakhat cu 50 siseh an ti. Hohmanh in zoh an zoh ṭhiamṭhiam lo. Fanghra fangnga fangkhat an ṭum hohmanh in zoh lo. Ziah zeitin dah si hnga ma cu saram mah vialte rak chuahpi i fangkhat zong zoh huam lo cun ti. Fari siseh an ti. Ke innka hmanh i tlum lo lutmi khi an lut cio free cun. Tawhhrenh a ngeitu pa nih khan leng lei in tawhhrenh e kha chuah chuah duhmi cu thongkhat si cang lai. Thongkhat liam mi lawng nan chuak lai vun ti ti khan a thonghra na kan pek zongah a thonghra kei kan pek lai Facebook ka rak chuahter. Thonghra chuahna tingkhat chuahna khe zakhat fanga ka cum ko sa chuah khan i lap tuk cang zei ruangah Vom nih seh lai le cakei nih seh lai khan ṭih tuk cu. Thih nak sa khan cun zeizah chuah phaw chuah khan duh deuh tuk. Zeidah ka chim duh ti ahcun nihin ni caan ah hin atu Pyo Sawṭi ha kan phan mu. Tarin cu thang dih Pyo Sawṭi torlak kan phan haka. Atu ah khin kha kan ralkap pawl nunnak a pemi hna Ṭawhlan ye caah nunnak a thapmi hna nih kan huam ti lo he meithal kan chiah cang lai. Kan nih cun amah bantukin zalong tein um kan duh ve India kan zam lai Malaysia kan zam lai. Mah ral tuk he hau ti lo in rak kan ti hna seh law kan khua khi rak kan duah piak hna seh law kan fal lai khi rak kan tlaihhrem piak hna seh law kan miphun khi rak kan hrem piak hna seh law zaangfahnak tein ṭuan rih ko ke zong tangka ka thawh lai timi ka thawh ve cang lai timi pa zeizah dah nan sing hnga mah ca cun matin kan ti hlan ah khan kan zapi te kan lungthawh lio hin thawh khawh zuam hna sih ṭuan khawh zuam hna sih thawh cio bak hna sih mah nunnak thihnak nunnak a phanh hnu lawng ah lungfim cu santlai ti lo ek i ce hnu te hna cu bong ek i ce hnu te hna bong bi thar ko dom hnga au khan thar ko dom hnga ti cu santlai ti lo cu chi pa chim ma ing ta sia ka ca laka bak si cu ca cun caan kan ngeih lio te hin thawh khawh ṭuan khawh i zuam hna usih e pakhat te zeidah chim ka duh ti cun Bawi Jesuh nih minung pahnih kha rian fial hna. I pakhat cu ka huam bak lo te. Tahchunhnak chimmi mu a pa nih rian fial hna i ti ko Bawi Jesuh nih cun. Pakhat cu ka huam lo te pakhat cu a ka tuah lai. Keimah nih ka tuah lai ti thatho ngai in chim. A pa nih kaltak hna i ka tuah bak lai timi kha rak tuah lo ti so. Kei cu ka huam lo ka tuah la lo timi tu kha khua ruat ruat i ka pa nih kan fialmi cu tuah ding si ko ti a pa hmai khah lo le a pa dawt ruang le a pa bia sian lo ruangah a tuah ṭhan ti si. Cucaah cun ah dothlen cu ṭha ralkap cu kan rem hna lo tei ding si kan tei lai kan tei lai lo ti kha si loin tei le tei lo a ṭhat le ṭhat lo kha si loin kan ram le kan miphun nih Pathian nih a kan pekmi ram Pathian nih a kan pekmi miphun miphun pakhat timi kan tlawm tlawm le tam nih ngeihmi si lo kan tlawm te zong miphun pakhat kan si ve ram ngeimi kan si cun zei biaknak hmanh a hrawmmi kan si bal lo kan pawngkam ah Bora Bata um Hindu um Muslim um kan i hrawm ma kan i hrawm lo zei ruangah hohmanh nih kan chim lo ma kong kha zei ruang dah US ko khuan an ra i Khrihfa kong khan kan chim cu Pathian nih kan dawt tuk caah mah hna cu Pathian kong chim hna cun Khrihfa an lut le tikah Pathian nih theih cu mah ruang khan US bak an marang rak thlah hna mah marang nih kan dawt tuk ruang an rat mi zong si lo maka cucaah cun biaknak zong mah te ngeimi kan si ca Kawl ca khi zoh law vei ah Yaza Kumar Chauhan rak ṭialnak khi zei can riamruam dah si cang mu. Yaza Kumar cu Rajesh Kumar tinak kha si ko e. Kawl nih a ṭial va thiam lo ruang khan mah can liangluang khi cang. Caan ngei thil hruk an thiam. An kan chim ma an kan chim lo cu. Sihmanhsehlaw Newland England in ra i Lai Carial kan chim ABC di kan chim. Atu ah ca kan ngei. Mah zong kha Pathian remruat si. Zei ruangah atu ah computer duh tawk kan hman khawhnak he Lai ca bak kan duh tawk ṭial khawh dih sang cu zei ruangah Mirang kha international si tikah kan nih English alphabet kan hmang. Ka chim duhmi cu ca zong kan mah tein kan ngeih, biaknak zong kan mah tein ngeih, ram zong kan mah tein kan ngeih, miphun zong kan mah te kan i ngeih lio ah hi vialte hi rawk dih seh ti tu genocide zaam dih hna seh, an ram hi lo seh law, an minung le an biaknak zong tlau dih hna seh law, Kawl nih kan i lak dih le ti an ruah lio caan ah atu ah hi bantuk hi a cang i Kachin nin doh hna Karen nin hna tu Kawl PDF nin doh rih hna la an cawlcang kho rih lo cu tu hi Pyo Thin tam tuk ruang ah mu vai hrawng Mandalay hrawng Rangoon hrawng an i cawh tuk ruang ah an cawlcang kho lo mah vialte vun cawlcang le ral tuk cu tei lo nak zeihmanh kan tei hrim lai cun ka chim cang bantukin ram le miphun le biaknak ngeimi kha kan tei zong ah tei lo zong ah a doh ding kan si doh lio tu khan a chong khu mi kan si sual nak hnga lo kha biapi ngai Nihin ni caan i tangka a thawhmi hna he ka zoh hna i mi cheukhat cun inn man hi fak ngai. An motor man zong fak ngai. Bill hi zindah an pek hnga? Zindah an lahkhah an i zat hnga ka ti lio bak khan te. Ah kei zong Hakha CDF ca thongkhat cu ka thawh ve lai. Thong hnih cu ka thawh ve lai. A tlawm bik zong nga cu ka thawh ve lai timi lawng te an si. Zei ruangah an thinlung chung khan dawtnak taktak rak um tinak sum kha kha Kan bia sau tuk sual lai ca te pe har si lang man pe ṭhan te lai eh. A donghnak bik te ah Lai miphun nih kan i ngaih vemi culture chungah khan kan cawngia cawngia pah lengmang si lang rak philh lengmang eh. January thla 2025 18 ah a pai dingmi kha Australian pakhat, New Zealand in pahnih heavyweight a pai dingmi timhtuahnak ngei lo an ra lai. Naka in pali an ra lai. Ni kha cu ready bak an si cang. An ra lai. E Lai paṭhawng USA mi zong kha rak i ready u. Mah kan hmuhmi fan vialte zong kha ram le miphun ca kal dih lai timi zong kha thawngteng kan in duh hna e. Kan tuah tik zong khan thazaang chuah khawh cio rak i zuam te u timi zong kha ka zawn hen chim ka vun duh kha tampi ka lawm ka bia sau tuk sual la herh sila kan peh ṭhan te la. Siseh ṭha bak ṭha bak an lehmi hna kha vai ah fiang te bak in an lehmi hna seh Hakha khualipi umtu dan zong uh, mah lak i ka uar ngaimi pakhat an lehmi hna chungah khan ka vun uar ngaimi pakhat cu zei dah si kan ti si ahcun khakha ral teinak ngaingai a si lo ral teinak cu tangka kan thawh cio kha si ti a vun chimmi kha si a chim duhmi puai kha tangka kan thawh cio lo ahcun Hakha va tu Hakha va kap u CNA nan nih Hakha va kap u ti bantuk vai ah Thlantlang CDF Hakha va tu ti bantuk kha a si kho lo ti khi a vun kan chimh duhmi si tu zan ah e ma ca cun ka hin a bialehmi te kha a kap in a vun tling thiam ngai te timi te kha ka hin Henry na cungah kan i lawm kan i lawm tha tuk hi cuti sia cun hlasak ding pakhat te kan vun kal lai puze kan vun pek hlan te ah khan hlasak ding kan vun kal ta lai i Khan hla nan request mi farfar nih vun sak lai i a tim kho cang tim kho cang lo ti zong kha vun kan chimh chih lai i ca cun vei ah farfar caan vun pe tau seh mah di cun kan caan dang kha kan vun kal ṭhan lai. Far nang ma caan salo. Aw U Thawng ka lawm tuk. Cun hla kan request tu U Bawi Kung cung zong ah khan kan i lawm tuk ti kha vun chim ka duh. Hawi hnu zong khan kan request lengmang aw ma cun midang zong kha te hla tampi kha kan request ti kha vun chim chih ka duh. Lamdang zul in pial hlah mu timi hla si lai. Tluang dang ka tlun zun ah muidaw leng ṭha ka ton tawn hna. Vel he an ṭha ka ton zawn ah. Ka lawm tuk. Ah, tha bak tha bak vai ah tuzan cu nan mang tho lai ta vai nan mang tha lai vai hla request tu zong na thiam bak kan i lawm far far o he a vun keih tuk hoi vai ah kan i lawm tuk timi te kha vun nolh chap ka duh mi si i cuti sia cun ka hin biahalnak pakhat te a um i vai ah puze nih na thiam tawk tin nangmah nih vun let chut law vai kha Atu lio Hakha i sac a ummi pawl nih hin Thlantlang lei nawr an timh ti hi mipi nih theihmi le ruah ciomi a si caah zeitindah CDF Hakha lei kam in siseh CC kan ralkap hna nih hin kan kham ding ning hna le ṭan kan lak ning ding hi lungre a thei ko hi teh ruahnak na kan cheu kho hnga maw ti si e nangmah nih ṭha bik in ral umtu ning le vei kha na vun leh lai i ma cucun nangmah zong nih na siaherhmi dang um si ah khan cun mah te zong kha vun peh ṭhan ding in khan ka vun in sawm ṭhan ko. Siseh Pu Thawng ka lawm tuk ma cu. Cu bantuk bia cu Kawng lei i ralbawi te nih leh dingmi a si nain tein kannih hi ramleng ummi kan si tikah a chung taktak i thil umtu ning le ralkap sining hi cu fiang tein kan thei dih ve lo i ti. E, a si khawh chung cu an i zuam ko. CC Council nih khan Chinland Council hrimhrim nih khan hika i a bu in Thantlang an tuk lawng kha si loin khan Hakha CDF kha Thantlang le Hakha kar lam kham ding khan ṭuanvo an lakmi hna ṭuanvo an pekmi hna zong kha si i an si khawh tawk cu an i zuam ko. Mah belte cu chanbaunak tete an neih vemi kha um ṭheo lai timi te kha a si. A si khawh ahcun kanmah nih fiang tein a chung i thil sining kan theih ve lomi kha cu vun leh awk ding kha a har ngai mu. Kawng lei kan ralkap te tu nih caan rem tikah cun vun in let te hna siseh law mah kha a ṭha bik lai dah ka ti. Siseh ṭha tuk a dang ta pu tlang kawm man tuk lei pang hna i na chimmi siaherhmi tu zan ah na kan ruahmi tlangpi ṭha zeitluk in dah tangka kawl kan herhnak kong zong na kan chimh. Cun election hi vei ah cohlan lomi si mipi nih kan cohlan lomi si cun mipi kan cavum rih selaw a hlei in Hakha CDF hrim le a supporter vialte Hakha mipi zong nih kan cohlan lomi si action kan lak ti pawl zong na vun kan chim cun a tlangpin tu ah Khrihfabu tete hna zong atu lio hi kan dihdawknak ral tuk si ko lai ca hin Khrihfabu zong biatak tein nan kan cawlpi hau ti man tuk hna zong na vun kan chim i tlangpin tu zan na kan ruahmi ṭha dih i biatlang kawm lei man tuk hna in na vun chim herhmi um lai maw cu dih cun pufung nih khan a vun kan hal awk ma zei maw ngaih si le cun a dangdang si herh bia sian pufung nih khan caan a vun lak ve te lai. Ka vun lawm tuk than a donghnak lei kan si ko ca te caan zong cu vun kal pah cang ca a vun kal pah cang i tu pakhat te vun langhter ka duhmi cu tu Cuba Cuba tawhlan i an tuah lio kong te kha i Castro tuanbia te khi a relmi tampi nan um ko lai dah ka ti. I Cuba kha Bastida timi dictatorship uknak a rak si i khakha Castro te unau nih khan dothlennak kha an rak tuah. An rak tuah i cu ahcun tu Che Guevara kha a va phan ve. Amah Che Guevara cu Argentina a si i amah cu Cuba mi a si lo nain tein kha lio ah khan a va phak tikah Ciantaw teihpuai an ti. Mah khakha Cuba tawhlan i cun minthang ngaimi si. I Cuba ram cu fudum a tam tikah khan fudum le kuhsi an cinnak deuh khi sikar a ci a chuahnak deuh hmun kha a rak si tikah kha fudum an i kah lio ah khan jet fighter in a ṭhuat hna cunglei nih. A ṭhuat hna i Cuba tawhlan i tuahmi Castro te ralkap kha tam tuk an thi. I cu ahcun Che Guevara zong cu aa tel ve. Aa tel ve i kha khan cunglei nih a kah hna tikah fudum a si fawn tikah thingkung zong um lo zeihmanh um lo. A cung bak in vanlawng nih a ṭhuat hna i thi thlok bak khan an thi. Tangah ralkap pawl kha. Kha khan Che Guevara nih a timi cu amah Che Guevara hi doctor si, medical doctor si i a tlik a lek pah in khan khua a ruahmi pahnih um. Pakhat cu zei dah si ti ahcun first aid kit hi maw kai lak lai maw meithal dah kaa lak deuh lai timi kha bia amah le mah kha biakamnak biathlehnak question aa tuah. Cu ahcun cunglei nih cun a kah thluahmah hna tikah Che Guevara nih biakhiahnak a tuahmi a lung aa thlehmi cu amah cu sibawi si nain tein first aid kit kai lak a si ahcun minung pakhat pahnih an nunnak lawng ka khamh khawh hna lai a ti. Asinain tein meithal kaa lak si cun minung tampi nunnak ka khamh khawh lai a ti. Cucaah cun sibawi sinak kha kaltak bakin cu thawk in cun ṭawlhai a tuah i vawleicung minthang tiang aa chuah. Hei chim duhmi cu kanmah tutan pau dothlennak ah hin kan ram sining zong ah van tuak tikah mah kong hi ka lung a chuak ngaimi te si. Sibawi te nih an sibawi sinak bak an kaltak. Engineering nih engineering an sinak an kaltak. Pastor nih an pastor sinak an kaltak bak. Cawng saya nih saya sinak an kaltak. An sinak bak kha an kaltak dih. Lawng hmanh si loin meithal bak an tlai i hriamnam he kan miphun zalonnak ca ding ah te ral, ral an tu. Nihin ni ah Hakha CDF kan hruaitu te kan president zong pastor a si cu mu. Cun kan CS zong pastor si. Cun kan sibawi te tampi an um. Sibawi te mino tete an sinak sibawi sinak kaltak bak in hriamnam tlaih in meithal he ramtang ah an, an um ve. Hi lio caan ah kannih mipi nih zeidah kan tuah kan ruah ve awk si timi te kha kan lung ah vun i thlek hna usih law ti kha ka duh ngaimi si. Zeiruang ti cun sibawi nih khan a sibawi sinak in khan minung pakhat nunnak lawng kha fawi tein a khamh khawh men lai. Nain meithal aa lak tikah cun Che Guevara zong nih meithal aa lak tikah cun meithal in cun minung tampi nunnak a khamh khawh lai timi kha ai fiang. A herh lio caan ah Cu ve bantukin cun atu kan dothlennak zong hi cu bantuk dirhmun cu kan phak cang tikah kan mipi nih biatak tein thazaang kan chuah le kan ṭanpi hna hrimhrim kha a hau. Cun tuzaan ah a bik in Hakha CDF min in Rungtlang au thawng kan ṭhutmi si tikah Hakha CDF zong hi kan zum ko u, cun kan ralkap te zong hi zum hna usih ti kha a donghnak ah vun chim chap ka duh. A chan cu dothlennak an i thawk ka tein ṭha tein biakhiahnak an rak neihmi um. Cucu nihin ni tiangah an hman rih lai ka zumh. Cucu zeidah si ti ahcun kannih cu hi do hi dothlennak kan dih in cun kanmah le kan rian cio ah kan kir ṭhan lai. Kan neihmi mipi nih nan kan cawkpiakmi kan hriamnam kan zeizong vialte hi kan miphun ralkap a simi CNA, CNF cungah kan pek dih lai. Kannih cu kanmah rian te kan kir ṭhan lai tiah ṭha tein biakamnak a tuah a tuahmi an si. Cun nihin ni tiang an kalpimi zongah Chinland Council zongah ṭha tein chungtel an si. I an lungput hrimhrim ah kannih cu Chinland Council a neitu bantuk ah ai ruatmi kan si an ti. I cucu zei ruang dah si ti cun ral tei duh ruang a si. I ṭhenṭhek in cun ral tei khawh a si lo a fiang cang. I funtom kha a hau, i lungrual a hau, hmunkhat ah kalṭi a hau. Khakha kan ralkap te an i fiang tuk, a si khawh chung an i zuam, an kalpi cuahmah lio. I khakha ramleng lei kan sia, kan mipi kan sia, zum hna usih, dirpi hna usih. An biakam le an kalpimi, a luan ciami kha, an kalpimi kha pelhnak kawl tikah a um lem lo. Minung cu tlamtling dih phung a si lo nain tein an si khawh tawk cu an i zuam. Thil ding, thil hmaan kha an zulh ko timi te kha kan mipi zong vun sawm hna ka duh. A si khawh chungin cu dirpi ko hna usih. Kannih nih an kan timi cu nan nunnak nanmah rak ṭuan u, rak ra u kan ti hna lo. Nan fale, nan naule kan um ko. Kanmah nih kan ṭuan ko lai. Kan nunnak kan i pe cang. Amah belte cu kan herhmi kan hriamnam rak kan zalhpiak u. Minung kan si bantukin nifa an nunnak ah ti le rawl an hau, thilpuan an hau, uniform an hau, motorcycle an hau, tu, tu, tu chan ah tasi hau, case hau. Cun a herhmi tete thil dang tampi um kan theih dihmi si minung nunnak ah zeidah a hau ti timi kha. Kha vialte kha ṭha tein ramleng lei nih a bik in kan chuah khawh a si ahcun thazaang kan pek khawh hna a si cun an i ready tuk. An nunnak pek kha an ngamh tuk pakhat te lawng an nunnak an neihmi te kha. I khi midang namnet si loin thil ṭhalo zong tuah khawhmi dirhmun a phan khomi an si an si tuk ve an dirhmun khin. Zeiruang ti cun meithal an i tlaih nawl an nei cang an duhmi poah an tuah kho. Sihmanhsehlaw ka chim le chan khan kannih Hakha CDF kan hruaitu te cu Pathian a zummi an si. A dang khan zum lo ka tinak si lo a bik in pastor zong an si kan CS zong pastor si kan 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 president zong pastor si. Cu tikah Pathian mithmai zong an zoh mipi mithmai zong an zoh. Cun hi kan tuahmi hi Pathian hna tla lai maw ti zong an tuak bak, mipi hna tla lai maw ti zong an tuak bak. Cun khua pakhat an khan lai zongah mipi harsatnak kan pe hna lai maw ti kha an ruat peng. Nihin ni ah an i summi tuah an duhmi chungin tuah an timhmi chungin mipi harsatnak a cang sual lai tiah an i ralrinmi a tam tuk um chim awk a ṭha lomi Hakha khuachung an cawlcanghnak zongah cucu zei ruang dah si ti cun kan mipi harsatnak an tong sual lai ti an phan tuk ruangah tuah an duh bakmi an i timhmi an plan chung a ummi hmanh kha tuah ngam loin an i hnek caan tampi um. Cu bantuk an si caah kan mipi caah zawnruahnak an nei, mipi cungah dawtnak thinlung an nei, kan mipi caah zeitindah thil ṭha kan chuahpi khawh lai timi ruahnak an nei. Cucaah cun zum ko hna usih, thazaang pe ko hna usih, kan chawva zong pe ko hna usih ti kha donghnak bik ah vun in sawm ka vun duhmi hna si. Pathian nih a kan umpi lai i teinak cu kan hmu hrimhrim lai. A rauh le tuan si ko. Kan lung a sau le kan tam deuh kan pek le tuan deuh kan hmuh lai. Tlawm deuh kan pek le kan rau deuh lai. Kha lawng kha si ko i kan ralkap hna cungah ai hnget ti lo. Atu kan dothlennak hi kan mipi cungah ai hnget cang. Kan thazaang bak a si cang. Technology lei zong thiamnak zong zeimawzat an neih cio dih cang. I a herhmi thilri zong phan khawhnak ding lam um dih cang, minung zong um dih cang kan ti kha herhmi cu chawva ti lawng bak a si ko. Cu chawva cu a si lo nak in lak kha an tim lo. A si lo nak in hmuh kha an tim lo. Kawl khawh si, hmuh khawh ve si ko. Sihmanhsehlaw kannih cu a dingmi dothlennak tuahmi kan si. Felmi dothlennak tuahmi kan si. A hmaan lomi kha a dohmi kan si. Thil ṭhalo kha a dohmi kan si caah mipi nih kan thisen he kan ṭuanmi kan thlenti he kan ṭuanmi tein hin chuah ko hna usih. Hi Pathian nih a cohlan lai i teinak cu a kan pek hrimhrim lai timi te kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Kan ram le kan miphun Pathian nih thluachuah kan pe ko seh, a rauh hlan ah teinak kan hmu lai timi te kha vun chim ka duh tampi ka lawm thawng. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kan i lawm Pu Ze. Uh, uh, timi tlam i question a tuahmi kha direct cun na vun let lo nan na chimmi ah khan indirect aa tlai dih ko rua te ka ruah i uh, vun tlamtling ngai kan i lawm. Uh, cuti siah cun Pu Fung nangmah caan si seh law nangmah siaherhmi uh, um pek ah cun uh, lunglawmhnak si pek ah update hna um ti maw ti bantuk tete hna zong nangmah caan vun in pe ning law. Siseh, Pu Thawng ka lawm. Um, update bantuk ah pakhat kan van chim duhmi cu Michael um, kan vun request chinmi kha tlam na vun tlin i 50 na rak rawnmi chapmi font ah 100 tuzan ah hla request nak le a tlamtlinnak ding ca tiah na rak rawnmi tlamtling te kan muh kan i lawm. Cu lawng si loin atu tiang tuzan kan view a tam ngai. Kala zong ni tel, Mirang zong ni tel, Kawl zong ni tel, mifim zong an i tel, mihrut zong ni tel, keimah bantuk te mihrut ah khan keimah bantuk. An nak arang asan kan tling dih. Pangpar dum bak he kan si. I pangpar dum pakhat ah a par pakhat pi lawng va par selaw, arang pi lawng ka va si selaw, tahchunhnak ah asan pi lawng ka va si selaw, tlamtling lai lo. Tuzan ah miphun kan tling, color kan tling, nunzia aa cawhmi kan tling. Cu ruangah tuzan kan program hi a vun tlamtling khunnak si. Cucu lawng si loin tuzan ah ka hin um, Hakha peng CDF Hakha peng financial i ka hin kan chairman nih bia chimmi tete zong tlamtling taktak amah nih a kan telpi ruang zongah tuzan ah hin view van tam khunnak zong ka si. Cu lawng si lo amah in nan theih cang bantukin Hakha khuachung Dawrthar sang chairman a ṭuan liomi si. Dawrthar sang aiawh zong in chim ding tampi a ngei ko lai natein tuzan cu Dawrthar sang tlang au a si lo caah khan December thla tu ah kan rak au lai i December thla ani le caan hlan kan ten than khawh kan rak i zuam lai. Mah tik zong ah khan Dawrthar sang a simi paoh pakhatnak ah force in sawm nan si i a pahnihnak ah Hakha khuachung khuasa sangkip vialte le Hakha peng vialte le Chinram in Hakha a dawmi Hakha lak a duhmi vialte nih mah tik zong ah khin na rak kan telpi lai i thazaang na kan peknak lai zong kha atu tein hlankan tein sawm cia le theihter kan vun in duh hna. Cu lawng si lo tuzan ah ka hin nungak pahnih hlasa thiamthiam mui lei zong ah a za bakmi mi chaw ma chaw mu ya mi hla khuat hla request cia mi lawng man nan rin lai biahalnak tam taktak mi kha ya nan request ve lo hal Mi tuah ciam lawng nan ngaih lai. Atu caan um rih. Minute 10 caan kan in pek hna lai. Request 1 2 3. Okay. Farfar ma, Remmi ma, an pahnih in ma. Request van kan tuah hram u. I a ngaingai ti cun kan fale nih tuzaan i caan an pekmi hi a sunglawi tuk men si mino tete an si ngakchia tete an si sihmanhseh ram le miphun kan dawt ve caah tuzaan kanmah le kan pahrang kanmah le kan talent a simi Bawipa nih a kan pekmi in ram le miphun caah tiah an rak pek ve mi si zoh sawsawh in rak kan zoh piak sawh hlah ngaih sawsawh in rak kan ngaih piak sawh hlah ram le miphun dawtnak mit le ram le miphun dawtnak lungthin takin rak kan zoh piak hna u hla zong rak kan record piak hna u ti zong kha vun chap ka vun duh. Cunin caan na vun ka pek ko caah tlawmpal ka vun i ten rih lai i atu a ra laimi zarh in maw kan thawk lai thawk lai ni cu ka hin kan hruaitu in charge zong nih poster hna vun tuah lai i cun mipi sin zong ah sawmnak thanhnak kan rak tuah te lai i Tilim operation thawka in tuni ah CDF Hakha peng in nunnak a liammi kan ralkap panga an um cang. Cucu panga hna caah kan hruaitu hna nih tlang rak au rih hlah u operation caah donkhangtu a si sual lai an ti ruangah kan rak au rih lomi si i atu cu aunak nawl a kan pek cang i kan au tik ni le caan le cu ka hin kan in charge simi Pu Van Thawng nih a kan tlangtlak te lai cuticun mipi sinah kan rak thenh te lai cu tik zongah aw kan ralkap hna an thi cu a poi tuk aw ngaihchia tuk si tantakmi chungkhar hna Bawipa nih thluachuah an pe hna seh Bawipa nih in hnem hna seh ti bantuk luklak kha cu a caan a si ti lo tiah ka ruah. Cucaah kan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna lai, kan ngaihchiatnak chawva in kan i hrawmpi hna lai, kan ngaihchiatnak ram le miphun zoh in kan i hrawmpi hna lai i thanhnak cathanhnak kan rak tuah tik i kan tlang au caan tik zongah cu kan au dingmi cu atu bantuk tuzan bantuk ah hin aa vun i dang deuh i kanmah Lai holh cun bulh kan ti ko lai te ngaihchiatnak a tongmi hna nunnak a pemi hna hriamhma a tuarmi hna caah bawmhnak cun bulhnak kha a si lai caah khan a tlawm a tam ti loin nan caan rak kan pe u law nan chawva he rak kan leng u law rak kan ṭhutpi ve u ruak rak kan humpi ve u kan ngaihchiatnak rak kan hrawmpi ve u ti zong kha vun chap kan vun duh. Cunin um, Hi tluk ka i tuzaan i kan guest a simi kan speaker simi Pu Ze nih a chimmi chung zong ah khan question nan vun tuah pah lengmang mi kha um e. Kan i pian ko bu hin maw kan hna maw kan i chehter hram maw silole hna maw kan hnawh maw silole ruam maw kan kai maw kan thei lo. Nan i piang tuk ko mi khi question nan tuah ṭan lengmang mi khi a nuam lo ngai. Cucu zai si loin pakhat le pakhat kan i bawmhmi hna hi kan bia ṭha tein i ngaihpiak hna usih. Kan i fian lomi cu kan i fian lonak te kha dengteo tein hlengko tein hal khawh i zuam hna usih. Cucu pakhat le pakhat kan i huat ruangah si loin kan i dawt ruangah a si caah nanmah nan bia halmi zong kha nan bia hal pang ti kha si lem loin nanmah zong nih bia nan hal tikah hi ka hal dingmi hi puai ngei maw ram le miphun caah dothlennak caah atu kahdohnak caah sullam a ngei ma ti te khan rak kan hal piak u law a lettu zong nih khan sullam ngei tein lehnak kha an ngei kho lai timi zong kha ruahnak chuah bantukin vun chim ka duh. Cun tunai i ralhrang nih an kah cuahmah lio ah biuha hna ruahnak hna na kan cheu kho lai ma timi kha ka zong hin a rak chim cang bantuk khan khi phundang ruat loin kanmah zong hika chungah rianṭuanmi kan si zeimawzat cu kan theih ko. Lungkhar kar kar ah vanlawng nih thlaknak a zeizei bla bla ti kan theih dih. Natein chimnak nawl kan ngei lo. Media i kan theihmi kip khi zeihmanh source a zalo um loin dirkamhnak dirkamh awk a tlakmi si lomi khi tuzaan ah chim ding tampi keimah pumpak hmanh nih ka ngei. Cucu kha zei in dah rat keimah nih ka theihmi si lo media ka relmi chung an si thawngpang ka relmi chung in chim ning law makha media kha a hmaan lo cun keimah kha zei ka si lai mi hrokhrawl ka si lai. Cucaah tuzaan ah biahalnak nan tuahmi vialte kha kanmah zong kan ralkap bawi hna sinin kan theihmi zong um ve ko. Media in kan theihmi um ve ko. Natein a chimtu kan si maw? Chimnak nawl kan ngei maw? chim caan a si ma tingaw timi kha kan zoh. Curuangah nan comment zongah bialehnak tawite ka rak tuahmi kha hika hmun ah hin chim ding a si lo. Kan hruaitu upa hna pakhat le pakhat pehtlaihnak ṭha tein an ngei ko. Anmah nih an suai lai i anmah nih an tuah lai i cuticun an kalpi ko lai. Amah balte tahchunhnak ah keimah nih idea a ṭha lai ti ruahchannak ka ngeimi kha online ah phuat phung zong a si lo. A liam ciami ah keimah personal in tlang ka rak au lio ka rak chim sualmi tampi lai ma khan a ṭhami zong tampi ve lai. Chim duhmi cu atu lio ah personal in pumpak in rianṭuan caan si lo. Group in rianṭuan caan si i peng le tlang in rianṭuan caan si i khua le ram in huappi in rianṭuan caan a si caah aho paoh kan i sum cio hna. Caan caan ah minung nan si ve kan si ve bantukin kan philh sual i bia kan duhdoh sual ah kan chim sualmi zong um lai. Cu vialte zong cu kan chim sualmi FB kan keimah telin kan chim sualmi um si le kan ralbawi hna ṭuanvo ngeitu upa hna zong nih rak kan ngaithiam hram u ti zong kha van chim kan duhmi si. Kan tei lai ma tei lai lo kha kan rian a si lo i kan tei lai lo ti na ruah ahcun rak i tel duh hlah, question kha rak tuah duh hlah. Cucu pakhat le pakhat huatnak si lo i comment pek si loin tahchunhnak i ka vun chim duhmi kha si. Kha kha kan tei lai ma tei lai lo kha a caan zong a si ti lo i kan tei lai timi lungput he kan kal lai i kan tei le tei lo tu cu Bawipa thawng tu in siseh kan tuah dingmi kan tuah lai, kan pekchan dingmi kan pek lai, kan kalpi lai ti tu kha kan chim doh ding a si cang rua tiah ka ruah i cucaah kan tei le tei lo kong ceih ti hna hlah usih law e kan tei lai timi Bawipa bochan bu in kan ralkap hna hmang in kan tei lai ti tu khan kalpi hna usih. Ral a domi kip nih teinak an hmu lo. Sungh peng zong a si kho hlei lo. Cucaah cun kan tlangtar zongah Bawipa thawng in kan tei lai timi te kha ka vun chim duhmi si. Ka bia zong vun sau do sara ka ngaithiam law. Cunin um, kan hnulei ah mi pakhat nih ca ṭialmi nan rak rel dih cio lai. Zu kong kha tampi a ṭial. I zu kong a ṭialmi ah khan personal in a hnorsualmi tampi a zoh cu dawh lo ngai. I chim duhmi cu kan ralkap hna zong nan si ti si loin nan si sual lai ti keimah pumpang ka phan ngaimi cu ralkap umnak hmun, ralkap battalion camp pakhat ahcun zu le nu cu um lo awk a ṭha lomi si. Khuazei ram kip ah a cangmi si. Democracy ram kan timi US ram chung hmanh ah US ralkap hmanh nih an hrial khawh lomi zu le nu timi hi cu aa tlai pengmi si. Cucu chim duhmi cu kan ralkap hna zong nih hin hihi taksa in nung ve si caah a cang zong a cang kho men, a si zong a si kho men, natein tlangzamh riangmang i mah le mah mual i phoh, mah tildur mah nih i cumh phun kan tuah khan cun khakha kanmah kanmah mual i phoh bak si. Cucaah chim kan duh, thawngpang kan theih si cun ṭuanvo ngeitu hna sinah thawng pek khawh i zuam hna usih law cu hna nih cun an tolrel lai i rule maw law maw an suai lai, cuticun anmah in control ko lai. Zu cu aa phit kho lai lo, aa khamh kho lai lo. Natein kan ralbawi hna, kan hruaitu hna nih amah le caan din ding tu kha an sersiam piak ko hna lai timi te zong kha fak nawn tein vun chim ka duh. Cun kan ralkap hna zong nih nan tuah ti si loin hmailei ah nan tuah sual nakhnga lo keimah pumpak in ralram nan kal tikah siseh, ral nan tuk tikah siseh, nan taksa nih nan or nih a duh tuk zongah zurit bu cun ral rak kan doh piak sawh hlah u, zudin bu cun ral rak kan doh piak sawh hlah u. Khani khan thil ṭha chuahpi lai lo. Cucu ka se herh tukmi si. Kawl ralhrang hmanh nih atu cu ka ti lo, a yi khin hlan i Kawl ralhrang hmanh nih zudin bu in ral an do lo i zurit bu in ral an do lo. Cucu a fiangmi si. Cucaah kan ralkap hna zong nan ti ti si lo i a hmailei ah cang sual hlah seh. Si khawh chungin nan or nan taksa duhmi rak kan sum piak ko u. Nan nunnak hmanh pei nan pek cang cu. Cucaah cun felfai te hi rak kan pehzulh piak u law rak kan tuan piak rih ko u ti zong kha van chim kan vun duh. Ka bia zong sau lai caah tuzan a rak kan zohtu nan zate cungah kan i lawm i kanmah hi media bantukin a ṭhumi kan si. Sihmanhsehlaw kan thiam ruangah si loin kan rian a si ti i rian khinhmi kan ngeih ruangah aa tel vemi kan si caah kan chim kan rel sualmi tampi um lai. Duhsaknak in kan chimmi si ti zong kha tuzan a rak kan zohmi hna nih rak kan theihpiak hram u ti zong kha donghnak bik ah van chim ka van duhmi si. Tampi ka lawm Pu Thawng kha. Siseh kan i lawm kan i lawm. Uh, bia kan i ruah hna hmun khat te ah ka hin uh, online i ca nan vun ṭial mi tete hna zong uh, kan hmuh ning cio le kanmah i kan ruah khawh tawk cio kha kan i ruah dih hna. I tlangpin online i kai bia rak halmi tete zong nanmah le nan theih hngalhnak ding te khan nan rak kan hal. Kanmah nih kan chimmi zong hi kanmah le kan theih hngalh ning, ning te khan kan chim i kan hmuhmi nan hmuhmi aa lo lomi thil tampi um kho men nan duhning bantukin kan i leh thiam lomi hna zong um kho men nan duhning bantukin uh, kan chimrel thiam lomi zong um kho men uh, minung kan si cucaah cun biachim hi har tuk ka ti theo tawnmi si uh, keimah le keimah ka duhmi men hi kaa chim thiam lo ti hna zong zei maw caan ah ka chim pah theo tawn tuzan zong ah hin kan zapi ten kan i ruahmi hna hmunkhat te kan chim kan rel ṭimi hna vialte hi uh, vai ah nan duhning bantuk i kan chim thiam lo hmenh ah khan kan miphun dohthlennak ah cun nanmah bantuk ten hmunkhat te ah kar kan hlak ṭi hna lai i teinak ah teinak dih tiang aho hmanh kan kut tlai kan i thlah hna lai lo kan ruah ning le kan duh ning hmanh kha i khat thlah hmanh sehlaw kan kut kan i tlai ṭi hna lai i hi kan ral he kan doh ṭi hna lai ti kha tuzan zong i biapi te kan tlangtar bikmi kan nui hmuitinh si timi te zong kha hika hmun ah vun in chim nolh ṭhan kan duhmi si. I ka hin vai ah Update dang cu kan um ti rua lo ti ka ruah i tuzan i kai i tangka rak thawhmi kha Michael nih 50 na vun rawn ṭhanmi kha tlamtling tein kan vun hmuhmi si. Vai na cungah tampi kan i lawm. Mah dih cun Lai chokhlei ti si Lai chokhlei hi vai ah atu hi kan caan hi tlawmte a vun tlai pah i vai hmaizarh Friday ah rak i chiah hrimhrim law cuka cun kan vun sak te hnga ti kha si. Vei nih farfar nih na vun sa kho ta lai maw? Zeitindah mah te khan na hla na ready kho maw? Vei ah tuzan ah. Oh makha karaoke kha ka kawl le ka hmu lo. Mah ca cun remmi kha makha hla an request mi um makha mah kha caan pe kho hnga ma? Ka da si kha remi hla ra kha ta ri lo. Kai ka hmu lo remi he chim hna. Okay, Remi nih fungkhat te vun kan vai ah Remi nih vun kan sak piak seh law. Vai ah cu dih cun farfar in an request mi kha hmaizerh ah vai aa rak chiah lai rak i chiah hrimhrim u cun tangka a rak luh zong ah ka han tham tling tein kan ngun keng nih khan an chiah ko i atu nan request mi te kha sak khawh a vun zuam lai mu tu cu ka hin Remi nih a donghnak lei ah hla fungkhat a vun kan sak piak lai mah se te zong a duh sela vun chim ve selaw cu dih cun vai ah kan caan a donghnak lei kan vun kal lai mu. Chin lengmang tha chin lengmang vei ah kan i lawm. Tuzan hi Lai chokhlei timi kha vei vei nih farfar nih a bia al ka siang bak lai lo ti si vun sak piak lai. E vei na rak rawn le rawn lo tu cu kan rak check te lai e vei kha na umnak zong na vun tial ko rua ka ti. Na rak rawn lo cun kei nih ka rak chawnh te lai. E vei ah vei farfar nih na bia al sian lo bak ah atu hi kan ngun keng te nih an vun kan update rih lo maw si maw si lo ah na rak rawn rih lo na si a hnu tu ah na record man cha chop in kan i chop te lai na rawn lo ahcun mu cuti si ahcun vai ah farfar nih vun sak lai i na thiam mi hoi na si ma si lo dik nangmah nih vun chim hnak te lo. Pu Thawng ka lawm tuk. Chukhlei na cungah khan ka lawm tuk. Nangmah ca khan tuzaan cu timi hla kha kan vun sak piak lai. Kha rak kan zoh rih vai ah rak chuak rih hlah yak yak eh tu sorry far far. Ka ruahning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a caam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zong ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Hi zan mang tal in he na philh cia na far rak man. khir ṭhan tawn maw? Kan ngai tu, ka dawdaw tuzan cu. Ka ruah ning lengin duhnak dawtnak cu kei thinlung ah a cam zungzal e. Dai zirziar tein merem ning ti zun ka ruahnak nih an ṭhen kho lo. Ihzan mang tal in he na philh cia na far rak man ve mu. Tuzan tal cu ruah ning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan ding in lung nai mer na zuam nai kei bel kan thil sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka dawdaw tuzan cu. Lenglang an ka thlum mu kei ka uai mi hnga mitthlam hung cuang ṭhan mu tuzan tal cu ruah ning a dang tuk nang le kei nang cu philh lan ding i lung nai mer na zuam nai kei bel kan thil sual lai ti ne hnu khir ṭhan tawn maw kan ngai tu ka dawdaw tuzan cu kan ngai tu ka dawdaw tuzan cu. Ka lawm tuk. Mak tuk mak tuk. Tuzan ah kan zohmi vialte vei ah kan dei hna lai nan ngamh ma ngamh lo. Cucu vei ah kan hmai kan vun vun um law vei vun in hal tak bak ka duh vei. An hla tha tuk ka hin vei ah Farfar he Remy he an hla tha tuk i vei ah kan i lawm taktak si. A kan zohtu vialte zong rungtlang au thawng kan tlawng peng u. Ka hin kan nih hla kan sak tikah love song zong vai Pathian hla zong ram hla zong nan duhmi paoh kha request nan tuah khawh i an thiammi le anmah an hla vai i a ready cia tu ah khan cun sak kho peng an si timi te zong kha hika hmun a vun chim tak kan duhmi si. Cun a pahnihnak te vun tenh ta kan duh rihmi cu kan kalnak te khua Hakha pengmi deuh nan tam hoi na siah cun kan tlawng ve u ti hna zong rak kan ti u law ka hin kan rak ra lai vai ah hla hna zong kan sa ṭi hna vai ah capo hna zong kan chim ṭi hna ram kong hna zong kan i ruah ṭi tawn hna i kan tlawnnak paoh ah hin an kan zul khawh i an caan aa rem ahcun an kan zul i cuticun vai ah kan khi kan stress zong tampi a vun vai ṭha ngai. Cucaah cun ka hin zei si po Rungtlang au thawng Hakha CDF supporting team kan tlawng ve hrimhrim u. Rungtlang ca kan si khawh tawk kan i zuam ve ko lai nan ti si ahcun ka tu hi khual kan tlawn cuahmah lio si timi te zong kha hika hmun ah vun chim chap ka duhmi si. Cu ti si ahcun kan chim lengmang le kan sak lengmang ahcun tuzan hi kan dai ko lai. I zei si poah ah kan caan kan vun ngol phut ta lai i a ra laimi zarh pani caan ah kan vun i tong hna lai. Hi tuzan ah na zapi tein ka han a kan zohtu vialte nan cungah kan lawm tuk ti vun nolh ṭhan ka duh. Ngaihchiah chawva rak pemi vialte nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha vun chim nolh ṭhan ka duh. A donghnak te biacah kan duhmi hna cu hi si. Ral kan tho cang, kan miphun ningin ral kan tu cang. Sakhan pakhat zong kan sung kho men. Kan inn pakhat te zong a kaang kho men ko. Kan dawt tukmi kan hawikom, kan ralbawi, kan unau nunnak, kan ralkap nunnak zong a liam kho men. Sihmanhsehlaw khakha a dih donghnak hi kan ruah sual i kan ngaihchiat sual i Thantlang kan sung sual lai maw ti bantuk, Timit kan sung sual lai maw ti bantuk in lungrawh i kan um kha kan sunghnak ding si ti tuzan ah vun chim kan duh hna. Kan zapi tein sakhan pakhat zong kan sung kho, kan hawikom ṭha dawt ngaimi nunnak zong a liam kho. Kan tei tik lawng ah kha hna vialte an thlarau zong aa lawm lai, kan miphun zong a luat lai, kan nang le kei zong kan i lawm lai. Cucaah cun cucu te cu zei thil kan ton hmanh ah kan i thawh cang, kan thi ah kan thi ṭi lai. Kan miphun ningpi kan cimi ah kan mit ṭi hna lai timi he ral tuk i thawh si timi kha tuzan ah chim ta kan duh hna. Hakha kan chairman pahnih nan theih hna, supporting kan chairman ah ka han Pu Siang Kung si. Laitlang i kan chairman ah nan vai ah sorry kan president ah Pu Siang Kung si i Laitlang kan president ah nan theihmi si Sia Hram Lian. Khan ha pahnih kha zoh hna ula Pu Siang Kung hna zong a herh ahcun Hakha hi khuazei paoh Kawlram tiang zong kan kal lai timi kha a ngamh bakmi si. Kan Hakha president zong khan an theihmi si. A herh ahcun kan thih dih tiang zong Thlantlang ah thi herh le kan thi dih lai ti tiang zong in a chim ve mi si. Cucaah cun tuzan zong ah khaman tuk minung kha kan si a herh. Kan zapi ten ral kan tuk tikah khaman tuk minung kan si a herh. Kan thi a thi khat bak timi te kha tuzan ah a donghnak ah biacah tak zong kan duhmi hna si. Kan tuah khawhmi zei le si kan chuah cio lai, kan tuah cio lai. Teinak tling kan hmuh tiang, kan miphun a luat tiang kha kan i zuam cio hna lai timi te zong tuzan ah hin nan sinah a donghnak bantuk te ah biacah kan duhmi hna si. Tuzan ah team vialte nan thu dan kan ka hin nan rak thu kho peng. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Kan far le pahnih hna nan hlat aw tha tuk, nan aw zong tha, hlasak zong nan thiam. Tuzan ah nan kan telpi nan cungah kan i lawm. A kan zohtu vialte, kan miphun a dawtu vialte nan cung kan i lawm. Kan biak min kan Pathian a min zong kan thangthat. Cuci sia cun tuzan ka hin kan donghnak ah kan speaker nih Pu Ze nih kan donghnak thla kan campiak lai i cuticun tuzan kan caan kan khar hna lai. Pu Ze thlacam dingin kan i sawm. Kan zapi te Pathian sinah thlacam hna usih. Zungzal dong loin lam a kan hruai a kan kilvengtu kannih kan biakmi Bawipa Pathian, nangmah nih na kan umpi i tuzan caan zongah Bawipa rungtlang au thawng zong a hramthawk in a dongh tiang na kan umpi tlamtling tein kan dih khawh caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa hi vialte chung kan chim sualmi le kan palh sualmi cung kan ngaithiam hram te zaangfah kan i nawl. Bawipa a ṭhami a um a si cun Bawipa kan ram le kan miphun caah ṭhahnem santlai ah run canter law nangmah nih thlua kan chuahpiak hram ko. Kan hlasa te pahnih zong Bawipa nangmah nih na umpi hna, an aw an zai vialte kan ram le kan miphun caah an si khawh chung an hmanmi cungah nangmah nih thluachuah pek hram ko hna tiah zaangfah kan i nawl fawn. Lawng si loin ramchung lei ah Bawipa tu lio ah ral atu cuahmah mi kan ralkap vialte Bawipa nangmah nih umpi hna, na thiang thlarau he lam hruai hram ko hna. Kannih an phaw ṭha bik cu nangmah run si law, nangmah nih zeizong vialte an i timhtuahnak khua an khannak lai an relnak vialte lakah nangmah nih umpi hna law thiang thlarau in lamhruai zungzal hram ko hna tiah zaangfah kan in nawl fawn. Cu lawng si loin Bawipa ramleng lei in chawva thazaang a chuahtu vialte zong nangmah nih umpi hna Bawipa nifatin an rian an ṭuan an kawl an hawlnak cio cungah nangmah nih Bawipa a let in thluachuah pe hna law lamhruai hram ko hna. Hi nakin hmailei ah Bawipa tam deuh a pe chin khomi, tam deuh a chuah chin khomi an si khawh nakhnga nangmah nih na thluachuah chap chin hna law kan ram le kan miphun nih Bawipa a luan ciami caan ah kan tlai ai hramnak vialte, kan harsatnak, kan tuan tuarnak vialte nangmah nih na theih dih. Cu vialte chungin kan luat khawh nakhnga ding caah cun nangmah lawnglawng kan i bochan. Bawipa minung nih khua cu khang len hmanh usih law tlamtlintertu cu nangmah na si bantukin kan caan kan zeizong vialte kan nunnak nangmah na kut cungah kan i ap. Na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in zaangfah kan i hal kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Lawm. Ka siseh lo, mangṭha dih u lo. Ra laimi Friday zan kan i tong ṭhan hna lai. Nan zapi ten mangṭha dih u. Puze cung khan lunglawmhnak bia kan chim manh lo ma kha. Kan i lawm tuk Puze, na celh lo bu, na dam lo bu na rak kan ṭhutpi.